Bon nochi, bon nochi, bon nochi. Bon bini na otro transmishon aki nan na Mi Deporte 94.7, Bos di Boneiru. E narashon ku bo tin kustumber di tende awe nochi nos ta trese bo gran partido, e final di Copa Lito kategoria U21 ku lo tuma lugá aki nan den Stadion di Rincon. Mensen, yega bola, asha ya, hala yega serka pa asina ki bosan presensiá sigur sigur un gran partido awe entre dos gigantenan, ekipo di Real Rincon ekipo di Titans. Nos ta bai kuminsá mesora pa bo ke alineashon di e ekiponan. Nos tin e diesunnan ku ta bai kuminsá awe. Nos ta kuminsá ku e ekipo di Titans. Ekipo di Titans ta kuminsá ku awe ku Giroid Marchena den gol. Nan ta sigui den parti defensivo ku Jason Kral, Michaelson Nicolina, Rendrick Martis, Nigel Frans. Bolante ta konsistí di Milan Blanken, Noah Martha, Stijn van Rijn. Nan ta sigui tambe den ataká ku Jurion Ascension, Mervin Dishmey i Ismael Tomasa. Ekipo di Real Rincon awe ta kuminsá ku Sifmar Santiago den gol. Nan ta defendé ku Cedric Blanken, Kaylen da Silva, Amir Winklar, Curtison Piar. Nan tin den bolante, nan tin Lopito Lopez, nan tin Santiago, Na liña nan tin Riordan Piar hunto ku Remian Yanga i nan lo ataká awe ku Chirino i De Palm. Esaki ta e dos ekiponan awe sigur sigur den un stadion ku mi tin ku bisa sigui. Bonochi bonochi den ka den transmish den den kaseta di transmishon akinan nos tin Sigui Koucho ku awe lo hiba e narashon pa bosnan un un stèm ku bo konosé sigur sigur ku bo por konfia. Homber protector di e popcorn machine. Bonochi, bonochi, bonochi nos oyentenan. Nos tur sa ku ta tei ku sigui nos riba tur e plataformanan di Facebook, YouTube, tur manera ku bo sigui nos. Nos ei pa trese e gran final awenochi di entre ekipo di Real Rincon i Uruguay den e kategoria U21. Tremendo publiko sigur yegando, dus si bo tambe ta na kas ainda bo tin na te hasi kisas den Rincon aki, lora gewoon bi suporta e muchanan. Contribuí na nos futbol, na nos hobennan, esnan di futuro di mañan. Y nos ta mirando de dos equiponan prácticamente preparando pa subi. Algun cos chikito chikito ta wòrdu reglá pa nos cuminsá. Y ban spera cu nos bai un tremendo partido be nochi paso un bia mas. Esnan aki ta nos futuro, nan ta mañan ta nan ta bai hunga iriba, nan ta bai representa Boneiru, ta nan ta nos futuro pa mañan. Sigur sigur sigui mi ta kere awe nochi mi ta kere bo ta mira tambe n'e publico cu mi ta kere ora bo wak e sigui tur sin kiaña tur categoria esaki ta e ultimo wega awe nochi di Copa Lito 2024 nos tin cu nos ta clausura Copa Lito awe ke wega aki pero tambe nos tin cu bisa nos ta clausura un temporada di Copalito sumamente exitoso caminda e muchanan tur a sa di demostra nan talento den varios categoria. Ya caba nos ta yegando awe na e ultimo categoria caminda nos tin cu bay saca ken ta campeon cu subcampeon. Pero un rato prome aki ta tin e wega di pa di tres cu di cuater lugar cu a bay entre ekipo di Atletico Flamingo versus ekipo di Atletico Tera Cora. Así que sigur sigur ta ta un bon wega. Bo ta mira cu na half time e ekipo di Atletico Tera Cora tabata gana 2-0 y den e di dos mitar te ekipo di Atletico Flamingo a bini bek y nan ta empata e wega, ke nan tin ku un gol prome dus nan ta empata e wega segun mi den 90 minuut ota 89 minuut nan ta empata e wega hasi e wega 2-2 y asina aki bai pa pinalti y na pinalti e ekipo di Atletico Tera Kòrá ta gana ku skor mínimo di tres, no, di 4-3. Nan ta sali kampion riba ekipo di, no, sali kampion no. Sali na di tres lugá i bai ku e úniko kopa ku ta tin disponibel den e kategoria e awe paso tres lugá ta haña kopa, di kuater lugá no. Te esei nan ta bin presentá p'e, te esei nan ta bin hunga p'e i awe nochi sigur sigur e kopa a bai pa e ekipo di Atletico Tera Kòrá ku ta ta disponibel. I awor ku nos ta sigui pa ku esaki den e kategoria di U 21. Lokual ku mi por bisa oyentesnan ta ku ora nos ta papia di talento, Boneiru a bin ta kria talento den e ultimo añanan tambe, pero tambe esaki ta hungadónan ora bo wak den, si mi bisa bo asina aki, den ora bo wak e alineashon di Titans, ora bo wak e alineashon di ekipo di Real Rincon, tur pero tur e hungadornan aki ta hungadónan hubenil ku a presentá den nos selekshonnan internashonal. Ke men por ta ku eksepshon di unu, pero tur sobrá otro ta hungadornan ku a representá Boneiru den selekshonnan den nan kategoria ku nan ta hunga. Ke men nos tin dos ekipo sumamente talentoso ku ta bai tuma tereno awe. Sigur sigur un bon partido. Mi por bisa tambe nan a enkontrá kaba den e kampionato den durante di klasifikashon. En nan ta Titans a sali gana komi 3-2. Ke men awe sigur sigur pa ku e e partido aki mi ta kere Real ta bin pa prueba su mes. Nan tin un otro diesun tambe riba tereno kompará ku nan a promé. Pasobra nan ta tin algun hungadó ku lekshon ku awe ta e bèk. Ke men esei ta kontentu pa mira tambe ku Real por disponé di su di su team kompleto. E ekipo di Titans tambe ta disponé di su keeper di su ekipo kompleto. I bo ta mira kon públiko sigur sigur awe den gran forma ta risibí e dos ekiponan aki sigui. Korekto, dos ekiponan a subi tereno den momentonan aki despues di un interkambio di palabra ta tin tambe entre e coachnan i tambe e kuerpo árbitro a dirigí nan palabra na e hungadornan mas ku klaro pa ban dominá emoshon, ban hunga trankil, ban disfrutá dje futbòl i nan a subi tereno. Nan a subi tereno, nan a wòrdu risibí ku un fuerte aplauso masha duru. Mi ta mira nan pará ei, mi no sa si ta e protokòl, ah no, no tin himno. No tin himno, nan ta bai mesora den e protokòl di tòs pa wak ken ta sali ku bala, ken ta sali Ken ta kis banda? Dus awor aki ta net e laatste rekesitonan ta tumando lugar pa e partido bay cuminsa awe nochi aki na Rincon entre ekipo di Real Rincon y Uruguay. Y tambe Ryan awor aki mi ta bay hak loke bo ta bisa awor mayoria di hungadornan aki tambe ta hungando pa nan ekipo tambe den grandi. Dus ta hungadornan di experiencia bo por bisa casi ta un un futbol di cu nos ta nara normal pa FFB nos ta bin mira aki. Tur. Si. Tur hungadó ku ta tuma ku eigenlijk ta subi tereno awe sigui, tur e hungadornan aki ta hungando pa nan ekipo den senior tambe. Ke men sigur sigur manera bo ta bisa ta hungadónan di eksperensia, hungadónan di klase, di un taya fenomenal mirando ku nan kada un ta representá Boneiru den nan representiva edatnan ku nan tin pa ku selekshonnan di Boneiru. Ke men e públiko sigur sigur awe ta bay presencia un tremendo partido y tambe locual cu bosnan na cas por bay disfruta di dje. Nos por priminti bosnan sigur sigur cu esaki ta bay ta un bon partido riba nivel. Mientrastanto nos tin cu ekiponan ta pasa saluda otro y asina ki ta bay tuma luga y prepara pa e partido cuminsa. Nos a cay naturalmente un tiki laat, partido mester a cuminsa ocho or, pero esaki ta debí cu e wega prome di schedule, no ta, bo no sa nunca adelanta cu nan ta bay penalti si of no. Y manera mi a bisa, den 89 minuut ekipo di Atletico Flamingo a empata e wega dos dos, asina ki a pone cu nos mester a bay penalti, cu a tuma naturalmente un tiki tempo, pero mi tin cu bisa si, awe mi ta bisa, no tin nada mas dushi cu hunga gewoon den e anochi ora ta, bo sa? For di solo, pasobra tin bia e kategorianan mas hoben bo ta hina tunga den solo, pero esaki ta na momento y pa bo mira tambe ki nan djadumingu ruman e stadion bon yena. Sí, pasobra mi ke sa mas yena ku kualke wega di senior mes di FFB, dus tin hendenan ta ei, mi ta mira algun oranje kisas nan lo bin wak di Flamingo, awor aki nan ta sigui mesora sigui presensia di dos wega pasobra te final no, e final nan tur hende ke sa awe mes Si nan lo ta riba camino bay tin lo bay cas caba pa muchanan no bay school nan lo ta sigui nos tambe por Bos di Boneiru of riba Facebook tur manera bo por keda al tanto di e partido djawe nochi. Exacto, anto sigur sigur sigui esunnan di Titans cu Real si bon bo saca fe otro. Si. Menos esunnan cu ta sinta pa trai gol, pasobra esei si no sa cu ta di Real Rincon. Si si si. Si, correctamente. Tur ta blauw den blauw. Nos su ku bisa tambe ku e kuerpo di arbitrahe debe wòrdu dirigí awenochi pa Glenson Bernabela. Nos ta mira Big na un banda i Anthony, Anthony na e otro banda i Mariana ta para komo kuarto arbitro. Esei ta tur kos ta preparando. Nos ta mira ku e hungador di Real Rincon ta Real Rincon ta esun ku ta enkargá. Di bai saka e bala. Tras di e bala nos tin Silvecher Chirino. Saludo pa Lea Lau and Co. Si ta bon Lea Lau mester ta den stadion si. E di kumi ke ta bin ke men. Kere tambe foi Aruba sowieso nan ta presente awe. Pitazo y bala ta cuminsa lora aki den stadion na Rincon. E equipo di Uruguay ke bala na su portero momento nan aki nan ta dale bala un tiki mas dilanti Milan ta ricibi e ta kita bela un tocando bunita mas abriendo mas banda pero bala ta cay den hungador di Real Rincon ta dale duro dilanti no tin niun compañero nan e bala ta bay te den te den pia nan dje portero Marchena. E ta saliendo mas, avanzando, ta tocando cortico. Noah ta duna e bal, no mucho bon. Awor ta Cedric, Cedric ta ricibi, ta duna na Santiago. Saida Santiago, Santiago cortico y nan pa Yopito. Yopito dale mas na banda. Tocando awor ta equipo di Real Rincon pa medio di Depal. Depal ta buscando Yanga akinan, pero corta akinan pa e defensa di equipo di Uruguay. Tocando saliendo awor ta equipo di Uruguay pa motibo, pa movie di Noah. Noa tin Santiago riba dje ta bia mas a banda pa Milan. Milan no ku bon dominio bala ta lora, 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 lora e ta keda tòg den tereno. Saliendo awor ekipo di Uruguay den parti defensivo. E kapitan tokando mas meimei, buskando un kompañero, e ta kai den pia di Milan. Abriendo mas na banda, saliendo den e hungadornan di Uruguay ku un pase largu mas dilanti, bala ta bounce, lora, lora i ta bira un sake di gol pa ekipo di Real Rincon. Six Martins un ta encargado di mensahe di cortico. Si ta Curtison. E ta un mas na banda, mas dilanti, buscando awor ta equipo di Real Rincon por medio di Piar. Avanzando awor na parte defensivo, Amir. Amir ta isa cara buscando un compañero, dale mas dilanti, pero ta bus e bala ta wordo bon corta akinan, pero ta keda toch pa equipo di Real. Árbitro ta fluit akinan, mira kila fluit. No. Su mic no ta tra, no ta teniendo. No por a keda kla, pero anyhow, bala di sigui un lora. Bala ta bay sigui lora. E ta saki largo mas dilanti, bala ta kai den Poder equipo di Uruguay saliendo, tocando, bala ta da limpiar, brincando cu que tu bay tocando mas dilanti via di Milan, Milan ta kita bunita, bay laga un, e ta avanzando, e tin un pase mas dilanti, corta aki nan, bon pa defensa, pero bala ta cay den un pia di un jugador di Uruguay, que tu bay peligro ta sigui, Milan, e ta bin cu pase lastra, bala ta dal bay sali, no, e ta sali, ta kita bay den tereno, que tu bay equipo di Uruguay butando atake, atencion, e cruce tin cu bin, e jugador ta kita cay, tin un foul aki nan. Sa no? Tin un motibu dikon eigenlijk mi no sa bin narashon di wega di Uruguay of Titans. Minti no diga ke ta hopi difisil. E emoshon ta muchu altu si. Foul. Tiro liber. Pa Josie Maduro aya na Aruba, klapá naturalmente ora su ekipo Real Rincon ta hunga. Pero Josie sa kinan tabata bo muchanan tambe ku a yega bi hunga kontra Bubali foi chikitu. Hungando di ekipo di Titans awor aki. Tiro liber pa Uruguay. E cruza bin, un ta bai cabeza bon aki nan pa piar. Bala ta kai nan pe un Uruguay. Atención, e tiro di un bin birando den área penal. E un gara ka bonita rechazá aki nan pe defensa di equipo di Real Rincon. Ora ku tin un infraccion riba defensa di Real Rincon. Tiro liber ta bai wòrdu enkargá kòrtiku mesora pa Winklar. Amir Winklar ta bria mas na banda pa Blanken. Esaki ta Cedric, Cedric Blanken. Saliendo awor ta gana pa Piar. No muchu bon e ta domina e bala. Bala ta wòrdu bon kòrtá akinan pa e defensa di Uruguay. Duna un sake di banda pa ekipo di Real Rincon. Cedric ta mester aki mesora buskando ta Chirino. Chirino ta domina ku pechu ora ku tin un foul. Michelson. Michelson Nicolino ta comete un foul riba Chirino. So vamos saludo pa nos cameraman piloto. Tur libo saca pa Cedric, mesora duna na Santiago. Santiago ke bala, e tin noma riba dje, ta busca modo di bai lag'é, pero bala ta dal en su pia, ta bai na banda ora un saki di banda pa ekipo di Uruguay. Mesora bala ora saca mesora pa Nigel Frans. E ta dunele na su compañero defensivo. Mas dilante awor saliendo equipo un pase un tiki peligroso akinan. Pero un tiro di esquina pa equipo di Real Rincon. Nos tungando ya caba 5 minuut. 5 minuut. E wak tiro ta cursa mesora, cabeza. No mucho bon, un bea mas, realmente ball. Ora cu tin pitazo di arbitro Bernabela. Glenson Bernabela ta pidi pa un foul den eh, área penal equipo di Uruguay. Saca mesora cortico pa Marchena. E ta dale duro dilanti, domina. Saliendo awor equipo di Uruguay, tocando Nigel. Nigel con un pase largo dilanti, bal un bon corta aki na defensa di Real Rincon. Saliendo pa medio di capitán Santiago. E tin un pase largo, bon, buscando tapiar, bal cabeza, cabeza un bia mas, ora bons. Yega, sega, sigui coach. Pero no por haci nada aki, no. Saque mama mira mi manso. Saque di banda. Eduardo assim mesmo para Cedric Blanken, de número 2 a noite di Real Rincon. U21. Então saca mesmo buscando da Yanga, pero vai ter que ser Chirino. Chirino tem um cortico, pero não muito bom. Rechaza aqui não para Michelson. E capitão domina. Lopito. Lopito, também é bonita. Donde na Santiago, su capitão, um slide aqui na de Milão, toda a pelota. Correcto, saliendo agora, bonita. Ei, aguantei. Ahora con un pase largo más adelante, ahora está Lora Lora, un saque de banda do equipo. Mira algo. Mira, foi trempang muito na Argentina, rachon. Não te vira nervioso, che torta bati. Foi do hora na tu começou a acabar com o pick-up chega acaba se off não. Diz não, não worry, pick-up chega net na tempo. Caceta blanco. Nós temos caceta chinês, nós usamos farinha, charita, charita com a campia, assim, blanco back. Ó, completo, mano. Ah, ah, tá quem aceita? Tá nos mês. Urrancar Até final. Fala deve seguir Lora aqui na Rincona. Agora bom, vou chegar. Nandi popcorn tem, então tem que produzir carro tem para trás, já. Doro também tem. Saludo para Doro. E vai lá sacar a mesora, dominar com o pecho. Vai indo mais a parte defensiva aqui do Real Rincon. A outra Amir Winkler recebe a bala, tá Briele tocando. A outra parte defensiva, Blanken tá receber, Cedric Blanco, Blanken. E tá avançado, também laga um. E tem Yanga. Yanga cortigo para Amir. Tocando aqui do Real Rincon. Saliendo a outra na parte defensiva, o porteiro Sif Marta recebe a bala no seu poder, então ele é mais na banda. Pa Amir tocando bonita, abrindo, buscando um buraco, um passe largo aqui, buscando de pal, de pal na carreira, pero bala está Tem speed, sim. muito duro. De pan tem speed, sim, pero se bala bem da maneira cat, anto. Duas raquetes ainda vai chega. Então chega. Sabe aquele golpe aqui de Uruguai? Marchena tem um gargalo para aqui. Esse aqui é Cortigo. Passa o capitão, Michelson. Rendrick. Randall, Rendrick. Rendrick. Martes. Martes está ali duro de lado buscando um companheiro, pero bala está salindo na linha na banda de um saque de banda. Saque de banda. Vale agora vai sacar a mesora aqui não? Nunca estou buscando que opção é essa, quem é Duna, essa aqui dilante, buscando tá Chirino, rechaza aqui não para Martes. Não muito bom, bala bom, você tá caindo cerca, Yanga, bala bom subir mais. Tem parte defensiva, tá ué da bala aqui não, pero bala tá quieto vai no terreno, quieto vai no peligro. Cabeça aqui não para Jameson, não muito bom, a bala saliendo toca para Santiago, tem Melão riba jeta, aqui também logo um. E cruze tem Gubin, pero tem um bom cortamento de bala aqui não de defesa Central. de Uruguai. Reafri de Bissau rato. Ang, eu dou. Su fuba scu man è losi. Martes, capitán da equipe do Uruguai. E partida empatada, não são ganhando e acaba 7, não, 9 minutos. E cruza também, cabeça, swing, nuende, se piar, rechaza duro dilante aqui não. E bala tá bons. Que tá bom, saliendo, passe João, é plan peligroso, Uruguai não chance aqui não, su soque porteiro, tiro também. Ai, ai, ai. Ai, mi lomba. No! No! No pasó nada! Ta Marvin, no? Mervin. Mervin. Desmee. Mervin ta duna un chance clarísimo aki nan ora bala ta bons pa laki defensa. Chance manda equipo di Uruguay dilanti pero e no al provecha. A saliendo awor ta Piar kitando bunita aki nan un mm. Saki di banda. Blanco ta saki mesora buscando aki nan ta Santiago. Santiago tin ku domina. Pero bala ta logra sali na linea final. Saki di gol. Bala saka mesora pa Marchena. Saliendo awor den parti defensivo di equipo di Uruguay. Dale bala duro dilanti. Buscando un compañero, Mervin. Pero aki nan Amir ta drenta y ta corta un garda, pero un saki di banda pa equipo di Uruguay. E bala saka mesora Melan. Controlando e bala den círculo central. E done na Michael, Michaelson. E number 5, un tiki mas dilanti. E bala aki nan bon corta, pero ta cai seca Nigel. Nigel ta perde e bala aki nan. Cedric Blanco ta fasi amadanki pa ken? Pa Chirino. Chirino ta jugando cortiki nan, pero Melan ta bisa gracias papito. Vámonos! Saliendo awor equipo di Uruguay cu un pase largo, bunita, domina cu pecho aki nan e Leon, jugador tin Ascension. Ascension, e ta bay cu un tiro! Sifmar! Tremendo jugada individual aki nan di Ascension. Sifmar ta cu e. E tin e bala, e tuma e Perez aki. No, e ta dicidi un no, otro manda, si Amir. E ta tuma e cortico pa Amir, Amir pa Yanga. Raymond Yanga, e tin Mervin riba dje. Nan ta perde cuero, tocando awor equipo di Uruguay, saliendo, tocando mas dilanti. Bayendo awor, bon pase aki nan, atencion, e portero ta sali, e tira den su man. Pak. Real Rincon tin dos portero di super calidad. Buchi Frans, anto bo tin Sifmar Santiago. Si bo no bin bon, bo no ta bora yun di dos. Real Rincon tin nan gol sigurá pa años. Sí, pa años. Ami ta bisa bo dos talento fenomenal. E bala saka akinan pa Santiago, e ta buskando Piar, pero bon kortá akinan pa Nigel. Kabesá pa e Martes, e ta kai saka Melan. Melan ta bria mas a banda i nan no tin niun hende pa duna un saki di banda pa ekipo di Real Rincon. Ay, normalmente u e U21 e tambe ta den solo of semper longa No, anochi? semper nan a pone nos a pone longa anochi. Kwe, vanaf di uur diesshete bai ariba nos a purba pa semper traha schema ku no ta un anochi. Lokual ku si ayera bo ta mira ku bijvoorbeeld uur diesinku ta un anochi, bo ta mira e rendement di un hungador ta mas haltu. Mi ta kere pa proksimo aña mirando ku nos ta hañando mas vèlt, mi ta kere mester por bira disponibel ku hubenil riba djasabra por haña dos vèlt anochi, anto bijvoorbeeld kuater vèlt ta keda pa veterano di tal forma ku e muchanan tambe por sigui hunga bala den anochi. Korekto. Atenshon, tiro ta bin! Mans den man dje portero. Pasobra ami ta kòrda temporada di mi tempu nos si ta tonga den solo, Sí. u 21 si ta daña anochi, Sí. anto riba tera. Sí. Riba tera, temporada ta daña amo. Bo ta regresa, bo bira grandi pa kaba pa bo por bay hunga anochi. Pa hunga anochi. Pero ora bo ta hunga riba tera asina bo ta bin ku hopi energia. Esei tin Anochi ta ta bira para, mas esei fácil nan pa tin ku bo. subi riba dak pañe. E bala keda para riba dak e container ei. Esei ta keda pa e manti. Sa ki riba ekipo di Uruguay? Nigel lo bai hasi e. E ta seke mas dilanti, bala ta kai seka Santiago. Santiago tin Noah riba dje. E ta bia mas abanda pa Yopito. Yopito avansando. E ta un pase bunito pero mucho duro kinan pa Piar pero Glenson ta fluit un infraccion. Mi kere e importante ta toch bo ta mira ki hungadónan ki speed ku nan ta hunga kuné. Un bon arbitrahe sigur sigur ta wes na su lugá i Glenson ta sòru pa tene wega e touchesnan kòrt. E bala saka mesora. Amiro esaki e ta bay mas bay ta bay completamente otro banda di tereno bringando e bala ketu bay ekipo di Real e ta kita bay bon de Palma avansando e ta drentando e tin avansa e hungador mey ta kore pela ki e bala e bala tambe ta importante mi ruman ora ku e bala ta ketu bay den poder ekipo di Uruguay e ta dale duro dilanti pero e bala ta bon sali na banda ora tin saki di banda Nos ta hungando Real. 14 minuut i mei. Esaki ta Copa Lito 2024 ku disiplina bo ta gana mas. E kampeonato ku sigur sigur disiplina resaltá anto hopi haltu durante e dos último temporadanan aki sin gaña. Anto awenochi ta e kopa tambe of ta? No, e partimento di premio ta dia 29 pa tur kategoria. Ok. Esei ta algu grandi, ku Ok. presentashonnan yega hasi esnan aki, ku konsierto ta yen kos, e parti di entregá e premio ta algu sumamente úniko. E bala corta aki nan pa Raymond Yanga. Atención, e ta bira di peliger. E ta bin cu un cruce aki nan. E ta saca Piar. Piar manso. No! Oportunidad di ora Oh, ora sí. atrobe. Pero aki nan mi ta kere Piar. Ba, Piar no ta links. Na e momento nan bo ta yega rapido. Anto un di su compañeronan mester bisque trankil. Sí, Paso calma. berdad ta ya caba equipo di Titans ta di vries. Sí. Equipo di Uruguay ta di vries. E ta tin tur tempo que por a que, que por a darle bala cu su rechts mes. E bala saca largo dilanti. Cabeza de parte defensivo. Manda un pa Mervin. Mervin ta domina. E ta bem mas na banda buscando outra ascensión. Corta bom. Ora cu tin infracción. Ami ta bisa bo un kos hopi duidelijk. Bon ora tin wega kayente, un bon arbitrahe ta hasi e verschil hopi grandi. Sí. Saki refiriendo na e último weganan di FFB, sin gaña, esei ta algo ku ta un rol hopi grandi. Anto no e arbitrahe so, e linesman tambe ku Sí. ta yuda koopera kore ku un gada na. E bala saca mesora largo. Bala ta bom sali na banda, ora un saque di banda. Pa equipo di Titans. Si mi no ta errata, Jason, Jason Kral. Jason tambe si, eh? Dice que mesora está recibiendo tocando para Milan. Milan tocando equipo di Titans. Den parte defensivo, no ta perde bala aki nan ora ku no, korektamente den pecho. E bala sigui mesora pa Nigel. Nigel ta perde ku Piar, saliendo otro equipo di Real. Ta kaba pa tras back. E dona Raymond Yanga. Yanga, Yanga dale toque bom back tocando otro equipo di Real. Ta busca muito tener de terreno, ta logra tambe. Sí, ta kita bonita baila ora do sliding. Aki nan. Nigel. Pero na esquina pa equipo di Real pierde su bracha bala. E mira peligroso, mira Amir, Chirino, Ramian, Santiago tambe dei. Par di un ku ta kop sigur. Pero e crucecito ta malo. E bala ta cai bom. Saliendo awor e parte defensivo equipo di Real. Kalen. E ta bele no mucho bom cabo. Ei, bonita parei. Awo Mervin tambe Mervin tambe recibe bala, pero ora que não bom a defensa de Real ta llega. E ta maneira para su portero Sifan. Sifan abriendo completamente para Blanken. Blanken ta domina com su pecho, avanzando. E tin Piari nang, pero decidido dele mais dilante buscando ta Raymond. Raymond Yanga, portero ta sali, no ta cuetene, bala ta cai nang. Referee ta bisa que nan infracción. E portero ta lorando. Ya no son jugando 17. 17 minuut. E portero de Venezuela recibiendo parte na medio gosta que outro perna bela. Randall, no brother. Estando não se vai dar um de glu glu glu. Den kos na botin wa bom. So den e fan Bernabela tin acento, botin wa bom conta, so tin Bernabela, anto diz tin Bernabela. Ah, mas sim, gogi. Assim, gogi. Saludo para Renny, bem claro. Só saludo também para Holanda, para Double. Double day. Ele já double é seca assim na double. Tu lo binto abrindo, Blikia. Bom público, bom público. Mi no si Randall Bernabela. Nos tin ku bisa, nos tin, nos yegando 20 minuut, wega bunita, riba nivel, ke men ambos ekipo dunando lokual ku mester duna, pa lokual ku esaki ta. Sa ki riba na ekipo di Real, Cedric ta besi. Cedric Blanc ta encarga di besi esaki. Nos ta gana final di e categoria U21 Copa Lito. El León, amigo de mucho. Bala cai seca Raymond, Raymond! No, awe mi ta tranquilo. E machine popcorn si no. E machine di popcorn ta proteha te banda di cosa nei. Den bar nei. Den bar nei. Si. Danki na scucha mi oido. Salud. Danki na Sam. Ora bira un saki di gol pa ekipo di Titans. Marchena ta bes esaki. E ta sakele den su area mes kortiku pa su kapitan. Martes, Martes ta duna Melan. Melan no ta domine bon. E ta perde bala akinan ku Chirino. Saliendo awor ta ekipo di Real Rincon. Santiago, Santiago ta perde bala bon ora ku De Palma e por su faking. Ai. Tiro libre nan. Tiro libre nan. Infraccion. Un lugar sumamente peligroso. Algo ta extraña mi ta tras e bala. Mi lo verwacht aki nan Santiago. Pero mi ta mira, ke pasa aki nan? E ta bai, no, ta tin bon comunicacion aki nan. E nan tira e bala bek, e bala bai den tereno. Ah, ok, ok, Se ok. wanta, si, ta bon comunicacion dje para e cuerpo Si. arbitral. Na mi ta ke bisa, na hoy mi ta bisando, aki nan mi lo mira, mi lo ta, mi espera Santiago tras e bala, pero el a bin bek, ata Santiago. E ta bin ke tiru! E ta pon poste! Un tiru bia mas, no mucho bon di De Palm. E ta repé. Saliendo awor e ekipo di Oche. Uruguay, tocando, rechazada, dale den de, den jugador Chirino. E ta cai cerca Santiago. Santiago ta abre completo buscando Piar, pero ta ta mucho duro. De ku nos ora nos conoce un jugadornan sigue y nan bo ta bisa Santiago. So nemo probablemente es free kick, ma mira Santiago cana bai. Y mes mi ta pensa, pero esaki ta un bala di Santiago e tanto. Bo ta mira tambe ku e bala ta sta e ruman mas grandi di Giroid Marchena y nan ta locual cu a yud'é. Sí, parce que equipo ke ta mane cu un sla dje ora. E ta mane maria, el a sacudi cabes cay sinta. Keeper ta e unico. Ki te pasa bo? Sita ta subi? Keeper ta e unico caminda tinda cu eigenlijk e ta e unico cu no ta sali di tratamento pero mester wak e bon si. Si, sla den cabes ta felo. Pero mester pone contra te di 10 bin abou awoy. Ami ta corda un bes den un final di mundial Henry haña un sla. Anto mi a bai leu anto nan a duna alcohol. Lag'e hole, no bebe. Nan lag'e hole. Alcohol special ku e ta hasi of ta night drink? Pasa fuerte ta ta hasi pasobra e reaccion ku el a hasi ei. Sí, pasobra el a bin bei mesora. Segun mi tin un nomber pa e koe, bo sa mi sa tin un nomber specialmente pa e koe ku nan ta usa ei. Djis un tiki riba katuna nan bo ta bisa nan inicio el a bu lanta. Tanto ku tin un otro hungadó na suela, nos e portero mete riba pia. Ke a pasa ei? E hungador tambe ta ocupa, e hungador si ta ocupa fin di un rato, Jason. E portero si no por ba. Des e hungador si ta ocupa ora di un saki di gol. Saki di gol. E debe wòrdu hasi pa Michelson. Michelson Nicolina. E ta saki duru dilanti den e territorio di ekipo di Real Rincon. Domina pa Mervin. Mervin saliendo tun ele pa Blanco. Blanco den circulo central. E tin e hungador Yang riba dje. Ta leba patras pa Noah. Noah Marta saliendo mas dilanti tocando ekipo di Uru Titans den plan di atake. Saliendo un tiki mas dilanti rechasa akinan pa Cedric Blanco ora cu Asensio ta bay pa ricibi e bala. E bala bon corta akinan pa Blanco pero e bala ta sali tok na banda. E mesa scope, E mesa. nan bo ta mira e rapidez di un Sí, hungadornan den e categoria gai aki. Michelson ke bala su poder. E dale bala un tiki duro dilanti, cabeza akinan pa Piar. Domina, e ta cai kinan cerca Chirino, pero Michelson ta pasa kita e bala. Bringando ketu bai. Si Mike Chirino, Chirino ke bala, atencion, e tiro ta bin, portero ta cuete den su gobe. Un grandi di fair play tambe. E wòrdu saká mesora duru dilanti. Amir dominá no muchu bon. Pero bala ta kai seka Yopito. Awor ta bin te seka Piar. Avansando pa ekipo di Real Rincon. Tokando kortiku ku Santiago. Atenshon. E ta bin ku un tiru mas dilanti buskando Chirino. Pero bala ta bai lag'é. Rechasá akinan pa e defensa. Ta kai seka Mervin. Mervin dun e bala no muchu bon. Pasobra bala ta kai te seka Amir. Amir ben klar. Saliendo awor ta ekipo di Real Rincon. Piar ta risibí. Oy! Nigel ta pasa bai duru. Saliendo ta Yanga. Yanga ta dal e bala duru dilanti mi amigo. Pa kurpa. Yanga ta logra tok di keda ke bala su botero tin un slide aki nan ora tin un tiro di skina. Yanga laga mi Yanga laga mi kore pa Gareth Bale. Dale Jackie bai ku e jaya. Ah, mi ta contento ku Yanga tambe tin bek riba tereno. Yanga tambe ta biniendo for di un un leccion chikito ke ta tin ku su hamstring. Den senior el a esaki kontra ekipo di Vitesse. A dura un rato pa e ta bek, pero awor aki mi ta contento bek e ta riba volle toeren. Ke motor ta draai, tin overdrive awor Ziggy. Sí, Super sí, sí. speed. Otro hungador na suela kinan di Titans. Ta Session? No, Ta Session. Mervin. Mervin. Hungador ta back. Mervin ta teniendo un lugar basta delicado y nan mientras tanto ta gana bien abou. Koe ta bay dura seguro un minuut mas prome ke por subi tereno sigui. Nos tur conoce esey. Ora e doloi dal. Saki, saki si ta hinca mi den problema aki. Si? Si. Gai chikito aki no. Ah, ma kere Mervin. Tambe. Sowieso, e bèt a drecha pa subi bèk. E nan tambe nan ta duna masashi. No, e nan, e nan bo sa bon bon, wanta bo tin ku want'é. E bala kabesa para dal den lata kinan. Portero ta sali un bia base tene den su poder. Marcheno ta trese salbashon pa ekipo di Titans. Postre ta trese salbashon pa ekipo di Titans. Tambe, e amigunan ta. Si. Un crewnan ta. E bala saka pa Michael Saunders, Lope mas dilanti. Jermaine, rust, Jermaine, rust, Jermaine, rust. Bala saka mesora. Saliendo awor pa bini De Palm. De Palm buscando bon pa Santiago. Santiago tin e capitan riba dje. Tin un sliding ora un saque di banda pa equipo. Di Real saca mesora. Cabeza akinan pa Nigel. Rechasa pa e defensa, e capitan. Bala ta bon sali na banda, ta un saki di banda pa ekipo di Real Rincon. Na partido 0-0. Amir. Amir ta keda hambre bala completo. Buscando akinan ta Blanco. Blanco ta, ey, bonita, ta domine, pero bala ta diki largo. Nigel ta pasa kita VJ. Saliendo awor. Awor, tocando. E bala ta cay ora tin un foul akinan. Ta kere despues un gara di Ley ventaha el Leroy purba dun'é. Ahí den subi. E ta dando massage. El a sali. I bai, bai sinta bek. Oh, preocupa mi homber. El a bai duna su massage. El a subi contente. I fai sa bon bon ku mi no ke pe un eigenlijk mi binti un grandi si no tin mester. Ah, Anto no. ta pensei me ke men. Lo piloto, bala saca mesora largo kinan. Domina. E un ta buscando e bala ta bala ta kai Mervin. Rechasa bomba blanca na bota Piar. Piar ta kita bailaga de tremendo. Saliendo a otro equipo de Real ta perde com Noah. Eh eh. Noah Marta. Tocando, número 7 de Titans, ta perde a bala aqui, não, bala tá bom, você vai cair seca Kurtley, não. Sim, a você tá aí. Essa aqui tá oh, bonita. Do pal, do pal aqui tá vai, pero Melando me se a nave bala ou vai numa. Saliendo o equipo de Titans, rechaça bom para mira, bala tá salindo na banda, agora tem um saque de banda para equipo de Titans. É partido 0-0, 31 minutos. Saludo para Santo Cometera na Sí. Não, mas um truck tá passa aqui atrás, irmão. Pa aqui coitado se gotera. Como sabe que caraca tá um truck aqui atrás de hora na aqui. Ele vai baixateira. Ele vai baixateira. Nós tá comendo. Mas não é que uma bala à noite para solo, não é que também que tra à noite. E bala sa mesora, rechaça a defesa de Real. E bala tá bom, você tá caindo. Bom hora que eh. O Cedric tá dizendo bala no poder, dale muito duro dilante que não pa Yanga, pero Yanga tem que to. Yanga tá buscando de vai, pero que não bom sliding. Tinha uma defesa. Hopi mais milhão ainda de Cedric Blanco que tá defendendo alma e curva. Saca a mesora. Nunca toda bula cop. A outra Santiago da cop. E bala tá cair seca Nige. Nige dá duro na na sessão. Atenção, eu vou virar de peligro. É um jogador aqui. 1-1. Suso, tá aqui também para dentro. Saliendo agora, tá aqui tá ganhando penal. O ref dice, lanta arriba, mi irmão. Lanta arriba, compai. Nada, um passa, Santiago. Essa aí de Santiago, um passe largo, buscando do palo, de plano de carreira. Pero não tá logra. Essa entra na carreira aqui. É bad. Eerste 5 minuten waren gewoon. Zometeen ga je ze schreeuwen kapot. E bala saca a mesora. Mervin. Mervin, número 9 de Titans. Da Lora Lora tá dando um saque de banda para equipo. De Titans, man. No Jason sei, não? Jason Sí. Kral. Jason deve ser saque. Não muito bom. Rechaza aqui não para Santiago. E bala tá bom, se capitão like, de Titans like, bala sair na banda, beber um bala para na mesa, beber um saque de banda. Bisa que a equipe tá basta de nível serie. Tem que prome pare minuto, não pode mirar que a equipe de Titans a dominar, depois pode mirar que a equipe de Real Rincon tá toma over e depois assim que da parte de banda para banda para nem com Wendy Anthony tem que correr para riba para baixo. Ah, quando para riba para baixo, é da norte-zuid. Sim, eu la ganhamos, trem. É no... E bala saca a mesora aqui não para Titans. Bom de rechazar aqui não para um jogador de Real, pero um saque de banda de Titans, partido 0-0. Idade de Cristo, 33 minutos. A voz saliendo tem um jogador de parte defensivo de Titans. Jason. Jason. Ele perde a bola aqui na do palmo. Ele ganha back. Nada brincando de cuero. Nandos. Ele logra salir agora com o jogador de Real tá passando a bola bonita, pero capitão sólido para aí não para três salvação. Marvin tá agora vai de infração aqui não. Domina para Chirino. Chirino tá aqui vai. Vindo mais para trás. E tem um Loreto que cortico não muito bom, agora tem cortar aqui não. Saliendo a para Melan, Melan tá aqui tá bonita, vai lá um, vai lá dois. E vai back riba outro pia para vai passa um passe, pero um saco de banda. E não que está tá big me será de uma infração. E referee te den hoek aki nan ta mira e fácil no. No, pero awor E asistente nan. Si, e big mester a check awor ku Si. tur eseinan. E nan ta Riba un den gana. kari big e ta. E bala saka mensora mas mei no wate burgo no. Tocando awor, Glenson ta abri pila ke pasa riba Jason. Jason pa Tystons, e ta dale duro dilanti. Cabeza, no, e ta dale cu su pia mes. Blanken, mas dilanti awor ta Nigel. Rechasa pa e defensa, awor tin un saki di banda. E gai ta bin bon af si. Si. Saka mesora, cabeza un bia mas pa Cedric. Rechasa un bia mas. E ta kai cerca Santiago, bringando awor cu Cortico. E ta perde cuero awor ta Jopito. Si, pasobra nan ta den cara, esa Milan su schouder. Ora el a drenta duro awor y el a dar Santiago basta duro den cara. Pesar cu no ta intencional, e coy ta Si. duro, man. Anto den cara mester wòrdu para mesora, Si, mesora. si, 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 si. Santiago ta bek riba pia. No, Santiago ta duro, ruman. Oh. Para ketu. Si, entonces, si bo wano, te ta e posicion ku Cedric ta hungando awor aki. No, sea, den grandi. Den grandi te ta Si, hung'é, si, si. dus. No, pero den e volante meimei ke ta hungando aki na pa ekipo di Real Rincon, tremendo, tremendo futbolista, sigur, sigur. Ke men, a bes mi ta bisa, den e kategoria aki di U 21, hopi talento, sigur, sigur, varios di nan tambe ku ta hunga U 17, lokual ku sigur, sigur lo a hasi sigur falta e aña aki. E Concacaf ta tin su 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 torneo, como se su champion U17 Championship ku mester a tuma lugar na augustus y esaki a schuif, pero den e championship aki ta ta e talentonan di mas grandi, ya, di un de añanan, pasobra e añanan prome tambe ta tin, pero sigur sigur den e talentonan ku tin aki di U 17, Boneiru lo ta ta bon, pero hopi bon presenta. Ta bai tin un cambio aki nan den Titans. Jason a ba. Si, anto nos lugar ta sobre Chris Jean Janty. Sí. A mi Chris. Chris, sí. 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 Chris a subi tereno number 3. Chris number 3 di Chris. Titans. Chris no ta bai tene fácil ku Quentin la yabando. No. Quentin ta palm dame ta. Quentin- Zu- zu- Den June, den Den grandi senior no meta. por. No, bo. Meta causa penalti. Un gara di fair play ta bay sigui mesora pa Amir. Amir ta bay ala mas abanda pa ekipo di Real Rincon avansando. Drentando riba e teritorio di ekipo di Titans. Bala ta bin duro dilanti, bala ta den man di e portero Marchena. Marchena, e ta bay perde bala. Aldo, e ta bay bek te seka Amir. Amir ben klar, e ta domine. Hopi leu for dje, pero e ta logra den tok den control, e ta duna pa Yanga. Yanga tocando awor pa Piar, pero mucho duro. Cortando, awor ta awor ta Nigel ke bala den su poder. Nigel ta dale bala duro dilanti, bala ta bounce ta bai te seca Amir. Amir ta lag'e lora, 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 bai den man dje portero Sifmar Santiago. Saludo pa Jarid Piloto. Bala cabeza aki nan, no, e ta wòrdu pero ta kai tòg ora ku, si, si. Nigel a pusha Piar aki nan den lomba. Tiro liber pa ekipo di Real. Defen, mi ta kere Remy na hoy ta bai laira, pero defensivamente Michael Son mester ta miño. Pasobra bon, delantero e rebale, ok. Pero como defensa bo mester ta sigur. Sí. Y un bia mas bo ta duna oportunidad. Ah, e mucha homber aki. Un tremendo drop shot. Mi ta bisa sabi cu ta bai laira bia abou, bo no sa mes ki ora e ta ba. Of e bai ta ba den net. Bo comprende que bo tin cu wak e bon, e ta tin un den palu caba. E ta bin un tiro! Na banda. No pasó nada. E partido ta keda empatá. Nos jugando 38, 30, 39. Great pa mira, pende na mira no internacionalmente. Ora nos tin futbol na Boneiru, U21 senior, hendenan ta presentá, ruman. Correcto. E bala saca mesora awor que un jugador e capitán Martes tiene bala en su poder. E ta pa Cres, Cres número 3. Toca mas dilanti. E bala awor corta aki pa Santiago. E ta busca na de pal, pero Cres tin cu pidi un saque di banda pa ekipo di Titans me. Mas e bala ta dale de pal. Cabeza aki nan bem mas defensivo, un saque di man pa Titans un tiki mas dilanti. Son Casi 40 minuut di wega, wega keto bay na 0-0. Lamunchi, lamunchi. Enson ta bisa Chris, alo tiki mas patras, bo saki e bala. Chris ta enkargá di wes esaki. Un saki di banda pa ekipo di Titans. E ta sigui mas dilanti buskando Mervin. E bala ta kai nan kòrtiku serka Melan. Melan tin Raymond riba dje. Melan ta bai kita bela gados. E ta pasa na maneta Kegel. Saliendo awor ekipo di Titans. Atenshon, e tiru ta ku bin. E ta kai den área penal! Levántate! Glenson ta bis'é. Glenson hopi kòrtiku riba un gada aki men. Pushamento aki nan di Santiago de Loma di Melan. Ey nan Milan a manda nan bay cumpra pan sin seng, bay cumpra nan pastechi sin keshi y awendia nan ta cumpra tambe batata sin saus. E bala saca cortico, Milan e ta bin cu un cruce aki nan, bon Y corta Cedric aki nan. Blanken. Awor ta Nigel cabal den su poder. E ta kita bay mas meimei. E dje nan bo no por pasa mi amigo. Yanga. E ta kaba e mas patras. E ta duna el aki na kòrtiku, saliendo awor ku un pase largu, bon kòrtá pa Marta. Dominá kinan di Santiago. Marta ta pasa kit'é atrobe ora ku meimei na Yopito ta pasa yama danki. Yopito, Yopito, Yopito. Don gel e kòrtiku bala ta dal den kabes di Chirino e ta kai den hugador di kosa. Yopito ta saka e bala. Saka mesora. Domina. E tin Blanken riba dje don el e bon. Saliendo bota Marta. Marta ta kaba e bek. E tin Raymond. Marta ta kita belaga un, belaga dos. Ora ku Hensbal aki nan di Cedric Blanken. Aña con Glenson ta dirigi no hobennan ki hopi strak. Si, bo si nan disiplina. Aki bou, ora nan yega riba, un tin kuenti mishi ku bala. Un tin kuenti full veld. Si. Tin akshon. Si. Si, abo tin mane un suerte ke koi sua. Amos mi para ki den. E biaha ki si bo mai tene. No, no, no. Sor un kompai ku riba e container, mi sa kin di kue. Hopi gana mira mi yu asi. 100% rason. Hopi gana mira mi yu asi. 100% rason. Kaya kore bai container. Ora nos ta bai sinta den caseta di transmision. Abo sinta bo punta nan na cera. Ya, esta ta un tiki cos farfelu, pero ya. Aka nos ban spera nos por supera esaki. Tur cos cu pasa nos un siña fo'i dje. Mester siña fo'i dje, anto mester siña con pa aplica medidanan pa prevení. Sí, prevení ta. Lami duna un voorbeeld akinan di Mihó ku hubenil. lamentá. Dos hubenil, bo wet dos kampionato pasá ta tin konstantemente interkambio, alterkashon, bringamentu. Asin bin huntu, a sinta huntu i komo FFB i MCB a sinta huntu a bini ke e kampaña di ku disiplina ta gana mas. Ku videoclip, ku diferente video Konsientisá ful e pueblo di Boneiru. Ora bo ta mira e resultado awe, dos kampionato sigui trae otro ruman, hopi rèspèt. Anto esei nos tin ku para. Kos por pasa, pero ki medida nos a tuma pa prevení pa ku futuro pa esaki no sigui sosodé? Anto loke mi ta mira den wiki mes no, tin un kada tantu ki duro ku no ta lanta duna otro man sigui no. Anto bo hinka nan fe chikitu Ora nan bira aki grandi ta ratu. bin mengo. Si, ta amigu dungando bala kontra e otro. E bala saka kòrta aki na pa Santiago. E ta kai serka de Palm. E tin ku bin ku mas meimei. No, e ta kita bai patras, e ta pèrdè bala aki na ke kapitan. Saliendo awor ta ekipo di Titans den un plan di atake. Peliger. Mervin ta risibí. E tin ke mas na banda. E hungador, si, si, e hungador su man ta riba su skouder. Tiro liber! Oh, tende ki zwa. Futbolista mi ta. Bo tin ku para Stijn nan. Ke men. Bon hungada di defensa di Real Rincon. Esaki ta gewoon sabiduria bo ta mira for di muchanan ke foi chikitu. Paso bo no por laga e hungador sigui bai liña nan. Ke men einan bo tin ku par'é. Esei ta e hungador Tomasa no? No, esei ta ta Stijn ta tin e bala hoy. Pero di Real Rincon, segun mi ta lens, mi sa ku ta Curtison. Curtison ta di Real Rincon. Si, Curtison por ta esun ku par'é. Ah, si, Stijn van Rijn. E portero ta wòrdu atendé un bia mas. Awor aki nan su Ah, el a bebe un goi. Doló i kabes. Ta kere aki nan si 44 minuut nan por a warda e no pero mirando ku e keeper a drumi abou por ta ta bai tin un par di extra minuut extra si. Si. Anto di dos bia nan subi pie toh? Di tres. Si, di tres bia dus. Si e tin doló si mester paga tinu riba e sla. Exacto. Si pa. Hoy mi a mira e coachnan ta puntra kon ta bai, kon ta bayendo bon, el a sacudi cabes un par e bia bisa cu ta bon. Pero ora bo ta hungando final asina e sigui. Bon ke ba. Exacto. Bon ke ba. Ke mester wak mi ta kere awor ke nos yega na half time ta bon pa tira un bista precies wak kiko ta pasando. Tiro libre aki nan pa ekipo di Titans. Sí. Atenshon. E ta di peliger. Basta un hungador den e dul pa kop. Si no te da 8 minuut di E cruce ta bin. Si Smart ta sali, e bala ta kai bon den pia di hungador di Real. Saliendo den contragolpe. Pa medio di ta Palme, ta dal bala duro dilanti, corta. E ta pasa mes ki ta yama danki. Ora cu Chris, e number 3, e ta dunele na e capitan Martes. Nigel, Nigel ta bre pa Tomasa. Tomasa ta kita bay laga Cedric. Tomasa, pero Cedric ta drenta e ta cu e tene. Ocho minuut na duna Ryan. Ma verwachtte tambe, mi ta bisa e keeper naturalmente mester a subi di anto keeper ta bo tin ku tuma e tempu p'e anto e no ta sali for e hungada, e tempu nan e tin ku bin bek. E bala no a ranka duro dilanti kinan buscando Chirino pero bon e defensa ta Martes tin kapia e capitan bringando si nan ta tene otro einan. E ta bira tiro liber pa Titans e ta dale largo dilanti Cedric un bia mas riba Tomasa e ta hinka su pia Saliendo si. Pia alto. Pero lo equipo di Real Rincon. E partido 0-0. Nos tuvo. Cedric awe nochi sigur sigur como rechtsback bo tin cu pidie pa bo pasa seki equipo di Real Rincon. Un gana un tremendo partido. E bala saca largo dilanti. Buscando Piar. Un cos tambe riba Rayo. Piar a cambia cu Dupal. Si. Piar. E ta kita belaga Chris. Tocando o si infraccion. Tur dos banda ta conta mesun cos. Si. Bo tin cu traha infraccion, bo no por laga un ado bay. Tiro liber. Para ki nan, mi yuda Ruben. Tiro liber. Atenshon, e ta bin kortiku pa Piar, Piar ta bin pa Santiago, Santiago mas ta banda pa Cedric, Cedric, Cedric mas meimei, rechasá akinan den parti defensivo, bala kai tin serka Amir, Amir, Amir ta bin mas na banda, saliendo awor pa De Palm, De Palm, Buscando ki e haci, e ta un mas meimei cortico, saliendo bo equipo di Real tocando un dos, no, e no ta logra, saliendo bo Melvin tocando un bia mas, e ta bin cu un tiro! Infraccion? Prome karchi te cai. Prome karchi te cai numero 17, atencion no? Exacto. Jurion Ascension den e prome karchi. E ta bira un tiro liber na un lugar sumamente peligroso. Den mesun lugar ki nan a test e postre ora di ekipo di Titans. Awor aki tras e bala. Amir ta un jugador E mas tambe tin tiro si. Si, pero mas precies, menos duro. Di esun di Santiago Un tiro ku hopi speed. Ben ban wak kiko e e plan ta awor aki di ekipo di Real Rincon. Atenshon! Amir. Amir bin ta dal den barera. Chirino! Chirino duda ki nan hoy yon. Sí, pero aynan tambe keeper ya fe ta ami tambe por mi mi drenta keeper mi ta pensa dos bia. Sla di mas duro ku mi yega aña segun mi ta tin por ta diesshete aña nei. Nunka mas mi a drenta keeper. M'a siña di bia. E bala pa Martes. Martes ta un ele pa Michaelson. Michaelson bek pa Martes. Tocando de defensa. Saliendo dilanti. Ta wòrdu pèrdí kinan pa Curtison. Awor ta Piar. Piar ta wanta un ratu. E ta kambia bala kompleto kinan buskando Dopal. Dopal mi amigu bon. Bo so ta para ei den brother. E kas e kas ta bon traha. IMCB a finansi'é. Hipoteek! Pasa ku ambo. Piloto na super organo aki. E cas, e cas ta bon tra y MCB a financi'e. E bala saca mesora pa Nigel. Nigel e mas dilanti buscando ta Mervin. Mervin e ta kita bay bunita bay laga un. E ta pero kinan di dos Santiago ta bisa danki mi amigo. E ta kita e bala dale duro dilanti. Bala ta wordo controla. No, rechasa bon pa Chris number tres. E ta den Ascension. Jurion Ascension. E tin Curlison riba dje ta bay lag'e. No, Curlison bisa bo bo pasa mi brother. Bringando ora cu tin fluit akinan. Bala saca mesora, pero no mucho bon, pasobra bala ta cay cerca Martes. Martes mas mas pa Noah, Noah duna Chris, tocando den triangulo equipo di Titans, pero saliendo un bia mas. Chris dominando e bala den linea. Ora cu e bala bira un saque di banda pa equipo di Real Rincon. Mientras tanto nos tin tres minuut mas di extra time cu tin cu hunga. E bala saca mesora largo, Noah ta rechasa. E ta kai seka Ascension. E ta bai pa mes mei. Duna na Amir. Amir Winklar. E ta cambia bala completo. Buscando aki nada De Pal. De Pal ta busca modo di bai. Bala ta racha den cabey di hungador. E ta kai seka De Pal. De Pal ta busca modo di capa. Ay, ora bala ta dal den Nigel. Ora di un tiro di skina. Tiro di skina. Pa Real. De Pal mes a mester esaki. E ta bin ku un kruse perfekshon kabesa Di Real Rincon! CEO Veijer Chirino. Ora mi ta bisa bosan den grandi ku e hungadónan ki ta fuerte ku kabes plus pia, bosan ta haña chèns di mira nan. Awor aki live streaming tei ku bosan ta mira e hungadónan ki den nan kategoria, anto ora bosan ta komprendé kiko mi ta papia di dje. Chirino ta bira bai altu kòp aki nan Einan leu. ta yega, pasobra ta tin asta hungadó pa rai nan, pero bon por yega. Huki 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 90 huki 90. Un pa nada e partido ta bira. Na di 51 minuut Real ta pica dilanti. Despues di varios atake, saliendo awor rechasa, Noah Marta ta ricibi bala den su poder. E ta kita bay, avanzando, ta bay bon bunita, mas meimei, buscando compañero, ta bay mas patras awor. E ta perde bala kinan ku Yanga. Yanga ta saka De Palm na karera, saliendo ekipo di Real Rincon. De Palm, De Palm, De Palm ke bala. E ta kaba e mas meimei. Ken? Ken e duna? Niun hende. Ata bien! Bala ta dal akinan bon Cresta drenta. Cresta number tres. Mas meimei, niun hende. Santiago ta duna el akinan na Ray. Raymond Yanga. Yanga pa Amir. Amir ta bin mas na banda buscando Piar, pero Piar no ta logra den bala interior. Y un saque di banda pa equipo di Titans. Cu ta tras di score di un pa nada. E bala seca Chris. Chris e numero 3. E duna na Marta. Marta pa atras pa Michelson. Michelson cu pase largo ora cu tin final. Dje prome tempo y nos ta laga Ryan duna e recapitulacion dje prome tempo. Piloto. Sí. Ah, mi tin cu bisa bo cu sigur sigur awe mane cu nos a priminti e pueblo boneriano, manera cu nos a bisa esnan cu ta e stima e futbol. Sí, manera nos a bisa esnan cu nos a bisa cu ta stima e parti di futbol, cu awe sigur sigur bo lo bay presencia un tremendo partido entre ekipo di Uruguay versus ekipo di Real Rincon. Y pa analisando e wega, e prome di e sinku minuutnan bo ta mira sigur sigur ta ta pertenece na ekipo di Uruguay den trankilidad atake. Despues di esnan cos a bolto y pa di e sinku minuut largo bo bisa esaki a pertenece na ekipo di Real Rincon. E ultimo minuutnan esaki ta ta golpi pa golpi, bringa pa bringa, mane unda mane e pelega djayer anochi cu ta tin. Pero akinan sigur sigur un tremendo partido, tur dos ekipo luchando y den tempo extra si mi no tin era na di 52 minuut eynan CEO Veijer Chirino lea lau bo dey awe si ta cayente candela CEO Veijer cu un kopbal e no ta ta duro pero e caminda cu e kopbal ey a bay niun hende no por yega. Niun keeper, ni di esnan di AK, ni esnan ku ta biniendo bek aki nan un beki, ku nos ta bai mira den akshon aya na Copa America. Un tremendo kòpbal di Plats, Huki 90 90, ku hungadó di Titans para einan ku ta da Milan, pero ku ni se bula haltu e no por yega dje haltu ei. Esei ta kaminda e partido ta bai awaki na halftime. Real Rincon U21 ganando 1-0 di e ekipo di Titans, pero un kos mi por bisa bo si, falta 45 minüt mas i sigur sigur dos ekipo ku ta dunando un bon futbòl ke men. Un djis aki, wak pa bo tei huntu ku nos akinan na Bos i Boneiru, unda mas i nada ménos, bo sa por pasa traf klas no, kamera no filma dje banda. Bueno, nos tei bèk un djis aki ku e di dos mitar entre Real Rincon ku Uruguay U21, e gran final di Copa Lito 2024, ku disiplina bo ta gana mas. Welcome back. Esaki ta 94.7 Bos di Boneiru. E narashon ku ta sona te den bo karason. E kaminda bo por konfia i nos no ta pretendé, nos no ta pretendé di ta number un sigui. Bis'é pa mi. Ata ta nos mes. Sera bisa mi nos no ta pretendé di ta number dos pa mi bisa nos nos no ta pretendé di ta number un. De Mike Gami don go aki. Pero tranquilo, nos dey. No bai dal ni, no bai dal ni popcorn. Kwen bo ta fresh. Sí, sí, sí. Pa nos mira otro 45, tremendo partido de futbol, sigur, sigur. Dushi Banara tambe, sin gaña. Nos ora tin biaba ta bai otro partido nei. Osa. E bala ta keda sali, sali, No. big kick. E bala ta hunga tranquil. No, sigur, Hasta sigur. e lijstman a mira ta curbe bin riba speed. Dus Sí, ta niet Tin tin corre emocion. we. Tin emocion den e ko, tin emocion. Bon publico. Maar bai den publico un rato, dan un popcorn. Anto un mujer na a bisa mi, di ku mi, mi ta bisa na bia pasa djabierne, nos a paga 5 dólar aña do deporte. Sí. E di ku mi, di como a bisa ku mi, di bo, bo no mire, bo no mire loke a pasa, dus esei ta, Sí. ta. Ta tin UFC, Sí. o sea, ta tin di box, ta UFC ta tin, i ta tin partido di futbol. Dus a paga Anto 5 despues dólar. nos a tin un portero ku a para wak. 5 dólar do deporte. Ta Awe p'esei, ta ey, ta p'esei mi awe bo tin, ta p'esei awe bo di por ta tin chance aña bo tin ku wak e bombo so ta. Enton a bala mata den gol e ta para. Den gol anto ku refri. Saludo pa Ruently Anthony. I bala sigui lora aki den Stadion na Rincon. Titans ta bini pa buska gol di empate i Real ta buska di mantene esaki pa nan bira kampion di kategoria U21. Final! Final esaki ta Titans enfrentando ekipo di Real Rincon. Si nos switch un ratu bai den. Atenshon! E bala ta bin rechasá aki nan defensa. Si misa nos switch un mai rato di kita Real mes subi con di Flamingo toch? Ablief? Nos Real mes subi con di Flamingo dia 19 kita. Sí, djarason. Tu cosa bay sigui, nos a sigui uranka te final. Si bo no por yega, bo Anto esaki nan ta bai ta weganan decisivo ku ta bai bin otro siman. Si bo por yega, yega support no futbol, contribui asina pa nos por sigui bay dilanti. Pero mientras tanto laga nos switch bay bek aki nan na U21 pasobra atacando ekipo di Titans pero corta bon pa e defensa di Real. Ora cu Ascension ta pasa kita bala ta busca modo di belaga un atacando dale mas na banda un pase largo bon pero Amir ta interpreta esaki pero si no lo ta posicion adelanta pero saki di banda di ekipo di Titans. Nigel ta siempre mesora cabeza aki nan pa Cedric. Cedric fenomenal awe. E ta perde bala aki nan pero e ta kai back pa Santiago. Santiago ke bala ta lef mas na banda. E ta kai sega Chris. Chris number 3. E ta duna Tomasa. Tomasa. Tomasa encuentro Real riba dje bringando. E ta keda bai e ta keda tene. Balon sali ainda. E bala riba liña. E bala no sali. Keda bai ora ta kite to. Ale mas dilanti. E ta kai sega Chris. Chris a puye. Hungando. Melan. Tomasa con pecho. Bonita ta lante back. Bo a mante bai e lante. E nan koe ta fefeo, pasobra e bala ta kore poko poko asina, bo tin ku wara muchu largu pa e sali afó. Sigui. Anto el esmenta ei, el esmenta ei. Sí. Anto e regla ta manera mi a komprendé awor, e bala mester pasa e liña blanku kompleto. Saki di banda ta saka mesora, kabesa pa mira, ta kai seke goleador djawe nochi, Chirino. E ta dal, bringando ke bai, e ta kita bai lag'e, atenshon, e ta birando peligroso. Chirino ke bala den su poder, ora ku Melan a basha henter un Chirino abou. E bala saka mesora, e ta bini na Santiago, Santiago ta bin ku un tiru! Aldo! Ai, ai, ai. Ta un bon, ta un bon. M'a gos'é. Si, henter un Chirino Melan a basha abou. E bala saka mesora pa e kapitan e dun'el na Melan, Melan ta bira pa Chris, Chris number 3, Chris no ta logra domina e bala bira un sake di banda pa ekipo di Real, butando preshon riba ekipo di Titans. No esaki mi ta yama, so bo ta pura modo di hunga ku un toke pero bo ta lanta e bala, kaminda si bo dispara e bala pas'é lastra e ta bira hopi mas fásil pa esun ku tin ku risibí e bala. E bala saka largo, kabesa, Yuwendy rechasá e ta bai kai seka Mervin, Mervin E ta busca riba Melan, Melan ta bai bai un pase largo p'e bek, bon bunita saliendo awor ekipo di Titans. E tin Amir riba dje, ta dale mas na mei pero bala ta resulta ser hungador di Real, duna na Curlison, Curlison. Curlison di Sakara. E ta cambia bala completo. Rechasa bom pa Nigel. E ta cai seca un jugador di Real. E ta busca modo de quita bay mas dilanti. Duniendo na De Palm. De Palm que bala. De Palm bigo un bom cruce. Bola da bom. La bay laga cres. E ta cai cerca Piar. E tiro do Gubin. Rechasa bom pa Nigel. Que ta cai cerca Curlison. Curlison mata com pecho pa Santiago. Santiago ta passa agora com. Qual é da bebida? Nos mira com a decisão do cai para Real. Tiro do Real. Tiro do para Real. Traz a bola do Curlison. Curlison traz a bola. Mira que tá situação um passe. Buscando Santiago. Santiago back para Yopito. Yopito talante. Amir da domina. E dentro 2 segundos riba J. Saliendo o Curlison ta recibe a bala. E também com um centro. Bola tá bom. Vem aí, tem seca Blanken. Sai da Cedric Blanken. Cedric Blanken com cruze, um tiro. Da mão de porteiro Marchena. Agora saca a mesma cortico para Michelson. Michelson tá dali dala malo dilante, olha num saque de banda para equipo de Real Rincon. Vai lá sacar a mesora largo. Rechação a minha defesa de Titans. Um saque de banda para equipo de Real, um tique mais cerca agora. 1-0. Prome minuut aqui, tá equipo de Real Rincon. Sali seguro, seguro, 5 minutos larga aqui não. Ponendo pressão riba equipo de Uruguay Titans. Pode me ajudar a minar, ué? E bala da sacar a mesora. Cabeça miang, tiro também. Aldo. Anoche não sei nem transmissão de camiseta aqui na Rugenel Vapor. O chombre aqui na de equipo de ATC. E bala sacar a mesora largo. Mervin, Mervin na cabeça. É um jogador de G. Mervin que bala. Atenção, é um bus um corner, não, um cruze que tá assim, é também na linha. Mervin, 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 Mervin da dale. Ora sim, correto. E mete essa que bala. E essa camisa para Melan. Melan, Melan busca Melan, é um jogador, é um base de dal, ora tem um saque de gol. Essa aqui na parte defensiva para a equipe de Real Rincon. Correcto. Titans está ganhando bala. Um anda por saliendo. Atenção. Ora que um. Oh, Blanca na banda já pedi para pedir permito para passar hoje. Blanca está completamente. Se não você tem um par de comida, a ela é um seguro. Sim. Um seguro, ela é. Tremendo um jogador seguro. Seguro para o futuro, seguro. Vamos esperar que ele siga bom caminho, seguir treino. Luna, pessoa. Ganhando, cada vez tendo mais oportunidade também na equipe de senior de equipe de Real Rincon. Olha essa camisa, domina com o pecho. Chirino, ele aqui tá cai. Agora essa camisa para a equipe de Titans. Mervin da receber bala, tocando, dando na Melan. Melan. Melan mais na banda, saliendo a outra equipe de Titans, tocando. Melan não tá receber bala, bala cai, seca Piar, Piar. Piar também, 2, 1, 2, aqui também back bonita, cá bonita, pero meu amigo lá que bala vai entrar dibo. Saliendo a outra Mervin. Mervin que bala, brincando, tá capa. Outro com tiro! Epa, Bichiki! Que golaço! Que golaço! 53 minutos! Um tiro violento! Silmar não pode assim nada, nada. Partido tem empatar. Essa aqui da mesmo um que gol de Sio Vager, tem certo bala keeper, nem sei da keeper de EK, nem sei da keeper de Copa América que teve aqui, é bala bom no porquê. El a dal paden di lata, bai pica bai otro banda. Ke men, dos gol awe sigur sigur ku bo por bisa tantu Sifmar ku Marchena dunando bon trabou, pero e golnan ka drenta si, un ta kos ku nan por hasi muchu kuné. Karchi el wega Milan aki. Aba wak ke pasa? Mi ta kere den selebrashon. Ah, ok, esaki ta riba e hungada di free kick prome. Awe bala poder di Santiago, Corson ta birando interesante. Y nan bala cai cerca de pal, de pal, de pal ta lo! Atrobe FG6. Mi ta acorda temporada cu bo ta papia ora di FG6, nos ta papia temporada di ekipo di Juventus. Cu nan ta tin varios hungador violento riba liña. Awor aki bo tin cu papia di FG6, bo tin cu papia di ekipo di Real Rincon. Bo tin Mister Bip Bip, bo tin aki nan Quently de Palm, ta hopi speed ruman. E bala saca den defensa bo pa Michelson, cabeza un bia mas. E ta cai cabeza pa Noah. Ora cu un jugador ta logra tene den tereno bringando, cara un tiki bruto, e ta bai laga un, bai laga dos, rentando bo ekipo di Renca Rincon, e tiro cruce tucu bin patras, e bala no a sali ainda, nan ta bringando den area penal, peligroso, saliendo bo mas patras. Ekipo di Real rechasa, bon pa e capitan di ekipo di di Titans, bala ta kai den poder di Mervin, Mervin ta bala bala bon cerca Ascension, Ascension tin Blanco, mi ruman Blanco si no, bo bai laga ken ku ta, pero no kite bai lage, Ascension, cara cara ku Blanco, pero Blanco dice no, nan ta brincando, nan no a kita kai. Si Blanco ta tumbe, atrobe bo no ta bai lage. Si. Bo no ta bai lage. Blanco. Blanco sigur sigur. Sende sende. Atrobe, como defensa, ami un defensa Rato rato medio campo anto den grandi nei un tiki delantero pero como defensa einan bo sa bo tin cu para e hungada. Te men hasta si hungador manera awoi e por a baila gabo bo ta para e hungada no. Esaki ta sabiduria wega. Roberto Carlos debe sa sea abo of e balo, santo do pereu si no. Si, asi como hoben, hoben ora mi a siña un mi ta acorda Joy Santiago, mi coach e ta bisa mi Ryan bala ta bai hungador ta keda of bala ta keda hungador ta bai. Tu do no bo bai pereu. Tremendo entrenador di tur tempu rekonosé aki nan na Boneiru, Joy Santiago. Y tiro liber es peligroso. Esei ta Stijn, no? Stijn tras de bala. Stijn. Stijn van Rijn. Atenshon. E tiro di peligroso. Si Fanta duna exhibición na su defensa. E cruce. E ta bin. Bon cabeza aki na. Portero ta sali. Infraccion. Digo ref. Ref ta ref ah. Kita tremendo so. Mire peligro prome ku tei. Bisa ki nan Lopito Lopez maar bo feiter pa mi. Na mere sa ki a pasa tambe den FFB, e ta pare wega pa un dona mara feiter tambe. Exacto. E bara den poder di Keulison. Jolison ta domina. E ta bai mas meimei pa Santiago. Santiago tin Milan riba su lomba. Milan e ta kita bai i ta bira un tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Songando 56 minuut. E bala cambia completo. Ora cu Blanca no ta logra tene bala tereno, pasobra ta bira un saki di banda pa ekipo. Hopi rosea tambe di Blanca. Awor e ta den defensa, awor ki ta delantero, awor ta bin bek. Mari mas ki tin mas un pulmon so di dje, no tuto, un so. E bala den poder di Stein, Stein ta domina, e ta bala kontra dun'e na Mervin, Mervin, autor dje gol di empate, e ta bringando e kueru, kabesa. Awor kai deskati de Palm, de Palm, de Palm so, no, so no. Stein ta su komete un tiro libre aki nan. Anto kinan Keilen ta kai. Keilen si mi no tin era, esaki ta bira su prome wega ke ta bin bek despues di un temporada basta largo lekshon paso. Tambe. Keilen, si, Keilen a lekshoná for di ora ku ku nos ku Titans ke el a bai na Kòrsou. El ta tin un lekshon kaba leve na Kòrsou el a kaba lekshoná ke men esaki a pèrdè vários partido despues di U diesshete, U 21 etcetera. Anto awe ta e bek sigur sigur un un forsa hopi fuerte p'e ekipo di Real Rincon den defensa. Normalmente nos tin Big Papa den sima, nos tin Big Mama hunto ku Sí, nos. Big Mama. Big Mama. Ay, tata Dios. Sigui manera, nan, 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 nan ta manera ke hunga ku mi kurason aki. Sí, no? Sí. Bo bo ke popcorn? Mes wa pop wa popcorn pa Ryan. Sí, popcorn, awa ku suku. Ainda Keila de Venezuela ta yendo tratamiento sigur Kavuch. Big Vuch. Pero Kalen ta back riba tereno. Un forsa pa Real Rincon sigur. Bo ta mira tambe ku awe na tape si prome ku wega. Asina ke por un wega. Saludo nos waterboy djawe nochi. Sharit Piloto. Ba basha suku den di mi pa mi? Si. Si, no ta nada. Mester ta hopi. Dis pa ora mi mira ku nan ta pone e mucha aki kalentá nan ta hasi mi nervioso. Si, bo a komprondé? Tiro liber tras e bal nos mira Amir. Amir Winklar. Bon coaching di Sifmar. Sifmar mesora ta ripará, ey, Keilen ta afó. Bisa Amir dale anto bin purá bek na bo posishon. E kos ta loke ekipo ta e un hungador ku ta mira henter e vèlt. Eksakto. Anto si bo tin un ku ta papia manera ku Sifmar ta hasi aki, tremendo. Ta bo tin ku papia dirigí. Atenshon, e kruse ta bin kabesá, pero na banda kinan Raymond Yanga. Enton esaki sigur sigur ta e peliger. Awor i tambe den half time mi ta kombersá ku e coachnan di Titans. Mi ta bisa nan komprendé un kos, Real gewoon tin e don den laira, bo no ta bai gana nan. Ke men wak kon bo ta hasié. E bala ka rekuperá akinan, pensando ta un foul pa Real Rincon, medio kaminda. Enton bo tin ku wak bon, pasobra awor ei ekipo di Real a kabi gana ku a bal riba e ekipo di Titans pa medio di Sifmar, no, Sifmar, tende mi awor, pa medio di Santiago. Mi sa ku Kale in the back. Amir, Amir wen klaar. E ta bin ke cruce, cabezada de man dje portero Marchena. Pero atrobe ekipo di Real Rincon ta gana e e e e e cabezazo. E bala saca, bala ta bounce un bia, e ta bai laga Tomasa, Keulison ta pasa kita, pero e ta kai saca Chris, Chris number 3, e duna Tomasa, Tomasa ta caba bai mes mei, Tomasa pa Mervin, Mervin bonita, hungando un dos, talenta o equipo di a Titans, e ta bin cu un tiro, no ta cruce, y wende, atencion, tiro ta bin lastra, Manzo! Rechaza akinan pe defensa. E bala ta wòrdu kòrtá, kitá kon aura ku tin. Tampoko. Muchu hende nos dilanti. Tin kambio. Tomasa tawa. Aki na Tomasa hay un chance, Ryan. E por a tira e medio riba gol. Tera sigui kore bai awoi, papa. Mas konfiansa. Kor bon, e hungadó ta trai balon pa kaba. Esta bai. Tin un kambio aki nan. Si, nos tin do Marta bo. Si. Marta ku Martinho. Ta bira posishon adelantá. Ori mandé un kaminda Cedric Blanc anto. Ai ai ai. Sí, na mi gusta ta ten 37 di transmisión. E bala saca largo alto dilanti. Ora ora cabeza, ora un pushamento aquí dan. Ramian. E bala saca mesora cortico, donde era na Stein. Nigel. Nigel ta bin mas dilanti buscando ta Martinho. Aki nan ora cu tin un infraccion. Largo dilanti. Si, si, si. Lag'e caba. Tiro liber cu ta bay wordo haci mesora. Aki nan ta seke largo. Cabeza pa Santiago. E ta kai seka Ascension. Ascension ta busca modo di kita bai laga jugador. E ta dal bai laga Keulison. E ta na careda. Atencion. E ta bin ke cruce. Tin cu cruce nan. Tiro di eskina. Blanken ta e segundo bes esaki. Milan. Milan su fama Blanken no? Si, Blanken. Awor e ora bo tin Milan, e hendenan na casa kere ke ta Milan. Nan ta bisa di Noord Saliña ta. Ah. Piqué nan, no ku yama asina. Milan. Si, Piqué. E cruce ta bin, cabeza! Amir rechasa pa Piar. Duro dilanti, buscando aki nan ta De Palm. Ate, af 16, e ta cabeza, cuidao, e ta bira peligroso. De Palm, e ta le mas dilanti, pero bon aki nan no ta trece salvacion. Pero e peligro no a caba. Rechasa un bia mas. Ganando e bala. Aki nan bo tin un tambe ta bay subi aki nan. Paula no? Si, Paula caminda tambe cabes mesun fuerte cu pia. Ke men se scope of cope. Tambe go. No, si, bo wak bo tin cu wak e bala ben bay gol. Number 23 e bandona Piar pa Paula. Number 7, esaki tambe meri mira hunga den FFB. Klopt. Paula. Paula es un ruman chikitu. JJ a kabi sali kampion den kategoria di U-diesun B ayera. Curial? Si, Curial Rincon. E bala saka, e ta kai saka Curly, son. E ta dale mas dilanti, tene na Chris. Chris tin Paula riba dje. Paula ku un pia so ta kita e bala fe dje. Atenshon, e ta buska modo di bai laga Chris, pensando Curly son ta kai na suelo akinan pa un lekshon. E bala saliendo awor ta ekipo di Yanga. Yanga ke bala, e ta bai laga Chris ta un sliding farvelo akinan. Bo tin ku wak Curtis son. Mi ta kere tòg akinan bo ta mira kramp esei ta nifiká gewoon kramp ta bin bo no tin sufi bo vògt mientras tanto bo ta soda ku e vògt ta bai bandoná bo kurpa en nan ta kaminda bo spiernan sin vògt ta kos mi ta kòrda ora mi ta bai komo team manager di selekshon ta bende píldoranan speshal pa e hungadónan bebe promé ku esei ku ta retené vògt pero esei no atrobe lokual ku mi ta kumpra na Merka i mi no ta haña kumpra akinan. Ok. Pero e ta e ta special pa deportistanan pa ora di. Evita e djaka. Exactamente, e ta evita e djaka. Pasobra e Awel, djaka mi ta tin gewoon ku e dal. spier pidiendo vocht. Awel, mi tin ku dal un par promé mi drumi pasobra esaki ta situ lo djaka Ora den Sexo, soño. no, no, no. Ta p'esei ora mi tunga futbòl riba djasabra ku veterano asina ki ora anochi yega no ta orashon mi ta hasi promé mi bai drumi sigui. Tu soño ta kita. Tu soño ta kita. Ey, ey. Bo por lanta bay traha mes pasobra tu soño kita. Ayo, ke ta bo ta keda stay safe. Tur hende ku yega en esa di ki nos ta papia di dje. E bala saka mesora ki nan kabesa defensivo rechasa un bia mas. Laga nos mira ki ta bira corner of saki di banda. Saki di banda. Saki di banda pa ekipo di Real Rincon. E partido empata. Rechasá un bia mas. E ta kai saka Mervin. Mervin ta dominá ku pecho. Number 9. Ta perde bala akinan. Bon. A bota Blanket. Blanket bin ku un tiru. Alto. Anto Rice ta aki empatá tambe den penalti direct. Direct. Ok. Esei ta tur partido Ya di pa nos Copa oyente Liga. nan sa, no tin 15 minuut kada banda. Otro un abou mas a suela. Esei ta Chirino. Sí. Tambe ta ei foi comienso. Chirino. Mientras tanto ku nos tin 23 minuut mas pa bai n'e partido aki di tempu reglamentar. Na bo ta ke vuch score hopi be. Seswa. Ke vuch a ba dos kilo we. Ke vuch a sali bisa tene ki swa ni den grandi mi ta kore hopi asina aki ruman. Pero sin gaña tremendo publico, tremendo wega we es ato e cos ta awe entrada ta gratis. E ta gratis? E ta gratis. Oh. Antes den pasado ora ekipo ta organise ta tin ku ta ta cobra pa entrada tambe stadion ta yena pero mirando awor aki ku e organisacion di FFP ku MCB a tuma esaki completamente over e ta keda gratis pero bo ta mira tambe akinan cuanto hende a bin pa presencia e wega aki. Atrobe mi ta bisa bo Real Rincon Titans U 21 Mesun hendenan lo bin hasta si bo lo cobra pa entrada pasobra esaki tur hende sa caba delanta esaki ta bay ta un partido sumamente interesante. Mi ta mira cu na Aruba hasta den categorianan U nuebe, U shete tur nan a cobra pa entrada. Si? Si. Pa bin wak e final. Mientras tanto cu akinan na Boneiru antes si pero awor aki nos ta manteniendo di e forma cu nos no ta cobra. E bala den poder di Martes. E ta bala duro dilanti buscando Mervin. Cabeza akinan pa Amir. Ganando e bala ta Jopito. Jopito ta dale den kres number 3. Anto ta bira un saque di banda. Kres number 3. Ki cos, ki kou chombo. Si kou di jara son ki ta amigo bo. Si, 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 si. Rene bandona un ra un rato ahí. E bala saca mesora. Milan ta pasa kite, a perdone bek na Santiago. Santiago. E ta abri mas ta banda, buscando ta e otro Blancas. Esaki ta Blancas, pero Cedric. Cedric di Real, anto ta saki bala na banda. Cansancio lo a cuminsa un rol aki na. Exacto. Bo ta mirando di ambos ekipo ta dunando otro mas oportunidad awor ki ponga bala. Anto esey mi ta kere berdad. E cansancio ta pone awor aki cu e wega su speed y velocidad y wega baha un tiki, e ekiponan dunando otro oportunidad di hunga. Anto awor aki bo ta bay probecha dje fayonan pa bo por inkiwi gol pa bo gana bo partido. Mester tanto cu Marta ta ta bringando cu ero pero ta perdi el ora cu Blanken, Cedric Blanken. Amo. Saki di banda. Nos jugando 6-9. E Rauda riba e Rauda abou. E bala den poder di Asensio. Bringando kita bai, kita bai mas dilanti. E ta dale un jugador un Real, le mete en bek, un un dos que un jugador de Real. Awor ta equipo di Yanga. Yanga ta pasa e ta kita bala. Salina bota Melan. Melan no mucho bom que Olison ta yama danki. Yanga ta recibi ta bai mas pa atras pa Amir. Amir. E sacar awak Amir Santiago. ben klaar ta dale duro dilanti buscando aki nan ta Paula pero cabeza. Awe bal de poder di Chirino, autor dje úniko gol di ekipo di Real Rincon, e úniko gol ku nan tin. Awor ta De Palm, De Palm ke bala, ta buska un pase mei dos hungador, e no ta logra. Ora ku Marta ta kita e bala, e bala si infrakshon aki nan, korekto. Si. Archie wega ahí. Anto, bo sa ki ta pasa awor ki di dos karchi kaba ku ta kai, ami ku un por sikier pasobra ta un gada prome ku a sosode, te ora e bala para e ta haña karchi. Ki men awor mi ta tende na bisa ta un koko a sosode prome, pero mi no pone atenshon riba dje mas. Ora bala sigui mi ta konta ku e refrinan ki ta bai saka karchi mas, pero nan ta hopi atento awe. Tambe un wega hopi bon dominá atrobe. E bala saca Marta busca un cop, bala bounce, e ta saca Marta, Marta! Pero ta perde un chance claramente que nan rechazá pa Amir. E bala ta bounce, seca Noah, e bala ta dale su man sin querer queriendo, como dice el chavo. E bala saca mesora cortigo nan pa Topal. Atenshon, Do Palm ke bala den su poder, e ta un jugador riba dje, ta kaba bai mas paden, saliendo ku un pase mas largu, e bala kai serka di Paula, Paula ta bin ku un tiru! Pero muchachonan mi ta bisa boso, bo no por duna Paula chens, Paula mester di un mitar chens pa e tira. No pasó nada akinan. Mi ta contento cu mi stem ta baña un oportunidad di recupera te djarason. So manera bo ta tende aki enta un poco normal. Saca di gol. E bala saca mesora akinan pa Martes. E ta dale duro dilanti. Buscando ta Mervison. Mervison peligroso, treciendo peligro den defensanan di Real. Bringando e bala. E bala ta cay ora aki, ora cu Yanga ta buta curpa, ta keda, no, bala sali na banda. Ora ku Chirino bai suela atrobe. Aki nan bo ta mira atrobe, mi ta kere Chirino, mi ta skere ku ta wak e kambio ta bai bin riba dje tambe paso ora Kramp kue un, Kramp kue dos, nos tur dos sa ken ta bai mas e ora, pasobra esei ta hon manera mi ta explica. Bo kurpa no tin e vògt nesesariamente pa rekupera di bo spir. Tin un cambio. Bo ta na altura di ken ku ta kita Ryan? Sí, esaki ta un di ochi tambe. Mi bo sa ken ta Sí. Sammy of Sammy? Ochi, ochi, kiso fam ta? Yanga tambe? No. E bala cruza, portero ta sali, e tene den su poder. Bek mi ta puntra nan ta kua di nan dos esei ta. E bala saka kortiki nan. Michelson. Michelson ta dale duro dilanti buscando Marvin. Marvin den plan di atake. Marvin di dos tempo a trece basta peliger. Ma ki nan uso dje chens ke laña e prome. Prome mitar. E Esei mano ta mano. un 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 cadeautje ku e no a tuma. Ke men na Sinterklaas no yega ainda. Pero Sifmar Santiago tambe trobe. Bo mester bin bon, si no bo no ta bora. Ora ku Keulison ta bandoná. Si. I nos ta mira, awor ki tur dos tegi, ma awor ki ta rei bo tin ku rei ta kua di nan dos tumba ta Sammy òf Sami, Eso si. Tara sin ningun. Ki faun, ki faun nan tin, ki faun nan tin? Koprá. Koprá? Koprá pa koprá. Klaro. Do Marta, do koprá. Pa bien na Sammy ples Sami, hombre. Orguyoso di mucha hombernan ki nan tur dos a slag pa nan havo. Nan ta ta huntu ku Noah, mi yu, pa hopi aña den klas. E bala saká dilanti, dominá kinan ku pechu pero na banda, Michaelson ta saki na banda. Saki di banda. Esta contento mi ta bira. Mira Cedric Blanken cambia di banda. Bo sa, ya mi corazon ta fria un tiki. Saki di banda pa ekipo di Real. Koprá ta esun ta mester bala. Nos disculpa fue dje awor, koprá pa koprá pasobra nos no por distinguí nan. E ta dal e bala mas dilanti pero ta un saki di gol pa ekipo di Titans. Nos ta yega 75 minuut y cosnan ta cayente. Cosnan ta cayente. Marchena ta pensa que saco de gol, ta saque mesora, ta duna na Michelson. Michelson con pase mas dilanti buscando kinan ta Nigel. Nigel ta busca modo di kita. Eh, eh, gol cai feito palmi bawey. Yude, pero ta perde bala kinan saliendo mas dilanti tocando do pal, do pal na carrera. Tocando, ta caba y back. Buscando compañero, ta busca modo de belaga Marta, pero un saque di banda. Bo tin ku bon atrobe. Aki nan bo tin ku bon, pasobra manera mi ta bisa bala na laira, Titans mester ascende, pasobra tur bala na laira ainda ekipo di Real Rincon ta gana. Tiro liber. Tiro liber. Cruz también. Cabeza bon aquí na pa e jugador di Titans saliendo nuevamente di Blanken, saliendo un contragolpe equipo di Titans. Tres jugador riba Melan, Melan bayendo, e tin copra, bringando, Melan, e ta ingando bayendo de un huki ku ta su soti nan, e tin copra riba dje, e ta bai laga copra, e ta bin con cruce, no, e ta cruce, ainda tin e bala en su poder. Ke tin ku hasi? E tin ku laga e bala bai ora ku nan ta hinka pia ta bira un saki di banda. Pa Titans, Stijn ta besi, Stijn van Rijn. Stijn van Rijn. Ta duna una indicacion. Na Marta, ta saque mas dilanti, bon, tras di lomba, pero cabeza bon pa defensa. E bala ta bon, Stijn ta protege, pero un bala saque bala na primera trobe. Saque di banda, domina. Mervin, autor dje golazo. E ta caba e bunita, peligroso. Abian di mas patras, e duna el a Michelson. Michelson, e ta bebe bala completo, buscando un compañero y nan no tin niun hende ora cu Cedric ta laga e bala sali tranquil na banda, pero un saque di banda. Saque di banda. Ramir ta dominé, duna el back na Blanken. Blanken ta dale duro dilanti, no mucho bon. Chris number 3 a ricibi. E ta dun'é na Marta. Esaki ta Marta Noa. E ta dun'é mas pa atras. Awor ta Michelson. Michelson tin palma riba dje. E ta dun'é mas na Melan. Melan Blanken. Avansando. Drentando awor ekipo di Titans den plan di atake. Un toke, un gando kortiku. No muchu bon. Rechasá. Bon aki nan pa e defensa. Pero ta kai bek serka Michelson. Michelson ta bala su poder. Ta avansando. E ta bai lo mas dilanti. Dominá. Toká. Un dos. Saliendo. E tin ku bin ke tiru. No. Rechasá aki nan. Ora ku Chris tin pia bala ta kai sega kopra. Cuprá na careda. E ta dale bala dur dilanti. Bon corta aki nan pa Martes, pero toch e ta cay back cerca Yopito. Yopito. Yopito cu un pase largo buscando aki nan tin un jugador de pal. De pal den plan de ataque. Ta kita bay laga un e cruce tin cu bin. E ta gana toch. E ta bin cu tiro. E ta lora pa atras. Einan Nigel a duna de Palma un regalito. Den minuutnan ultimo asina aki, bon bo duna regalito. No, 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 sigur, sigur. Otro chaka mas. Yen chaka riba veld aki. Awor bo ta mira ku Santiago tambe kai drumi bou akinan. El a tuma su un minuut p'e bin bay lanta sigui gana bay. Sigur ku ora dame ku djarason piloto djarason. Kandela. Real Rincon Flamingo aki den. Anto sowieso bo si Boneiru te yuran kate final. Sigur, sigur. Ruiz quién está, no? No, saque de banda. E bala saca mesora largo. Buscando Jamison, está bom, se tá caindo, se comprar, comprar da ala, tu tira, e comprar tira! Gol! Gol di Copra! Real Rincon ta bai ariba! Eta drenta, tira un fusilazo y den. Bunita gol di Copra. Kite poner riba su links klabé den. Defensa di Uruguay ta ta drumi na soño. E gol tabata sinta riba banki. El a subi. Anto ta un di nan dos. Sí, mi no sa ta con Copra nan. Pordona mi. Ah, si bo bisa Sigumi, mi ta kla. Nos tambe su lewe ori. Sí, Sigumi un teko. Sigumi tambe. E bala saca mesora con Cortico, Stijn van Marijn, e ta buscando aki nan ascension. Rechasa aki nan pa Blanken, ta Cedric Blanken. Ba mira con Titus a bay reacciona. Saki di banda. E ta wòrdu saká mesora pa Blanken. Blanken, un sliding aki nan bon di Jamison. Jamison bolbe a chaka aki. Oye, Jamie, bo con Jamison na slide bala que de ya bole piranha. Eh, eh, para, tem ko pasa aqui. Tem ko pasa aqui. Ela perde você aqui não. Sí. Man. Bala saca mesora ki nan, Mervin ki nan, rechasa un bel mas atrobe. Saque di banda. E debe ora si pa crece número 3. Saca mesora. E ta bala de mano por Marta, si fanda ko tiene. Awe piloto ta water boy, ball boy. Ture boy nan. Saque di gol saca mesora pa Sifmar. Santiago. Cabeza bom, pero e ta bai toca ir sin pia di comprar, comprar no te logra dominar. Saliendo agora, back, comprar que brincando com Martes. E tem um rechace bala adiante. Não tem um bloqueio aqui, pero não sai toca. Cresta recebe bala. Cresta não tá tudo bom. E tá caindo na pia de Santiago. Santiago vem com tiro! Marchena tá atrás de salvação. Pero peligro da cama. De parte na que bala. Ora com o um câmbio, não? Oi, sim. Que me? Nigel, Frans taba e Rushandolo Hoi. Hoi, chama Hoi. Oi. Mais fácil. Sim, vamos ver, oi. Oi. Largo, alto. Oi. Agora deu. Nem oi na de Centro Bárbara. E vai sacar largo. Eta cai dentro de Marvin, autor de é o único gol de equipe de Titans. Rein Stein daqui, tudo nele na Marta. Marta com passe, buscando aqui na ponta Marvin. Pero defensa tá chega, e tá encapia, tá rechaça essa aqui. Saca a mesora, Marvin. Pa Stein. Stein tá tarde um tiki, para dar um jogador de Real, tá rechaça aqui não. Não muito bom dominar. Noah tá passa quita. Noah, Marta. Jogando mais para trás. Pa Stein. Stein para Rein, Milan. Milan não tá logra ter bola, tá perdendo aqui com Jameson. Não, Jameson, sai da Santiago, tá assim, não Jameson. Ele tá duro lá de para Jamie Jamie Rick, sai da. Cambio de equipe de Aba tres number tres. Sí, e arranca bai mester. Kere Titans ta bai cambia aki na hungando cu tres defensa. Ta kere faltando shete minuut tambe ta all or nothing. Eso ta subiendo un delantero ori? Sí. Ah, ok. Sea bo ta bo ta baha un defensa, anto sigui hunga asina, pero mi ta kere ta do or die. Sí. No, ta esei so final nos ta 83. E bala domina akinan pa Santiago, e ta dale duro dilanti. Hoy ta cabeza. E ta kai cerca Marvin. Marvin ta ka bon. Biniendo back, un sliding kinan rechasa. E bala ta kai cerca Paula. Paula. Paula tin Noah riba dje. Paula brincando cu Noah. Noah ta dando libre cu. Tiro liber. Klaar, klaar. Rustig, Jermaine. Rustig, Jermaine. Rustig. Archie. Archie ta kai pa Paula. Hey, hey, hey. Concentra, bo tin 5 minuut pa bai. Tiro liber. Tiro liber. Esaki ta e hungador Stijn van Rijn. Sí. Net, net un inch atras. Sí. Stijn ta bin ke cruce. Cabeza aki pa Jamison. Domina. Hey! Handsbal! Handsbal. Debe ser ta karchi toch? Nee, Michael. Ah, no, Michael Son es un bal. Tiro liber. Milan, e ta duna e bal un sunchi chikito ei. Esei ta yuda. Mi no sa, no? Suerte. Ta sinta den bo mente. Sí, sí, sí. Tiro liber, e ta peligroso si. Si Smara traha na su barera. Noah, Noah, bai mas meimei. Levi, Levi. Laga, bai patras, bai patras. Ey, bai patras, bai, ultimo homber, Noah. Ultimo homber, Noah. Levi, bin. Hey, tin rechaso di muchacho bo por kue, ban. Tiro liber. Milano tras e bala. E por di peligroso. 2-1 ganando ekipo di Real. Atenshon, e tiro bira dale barera, e ta kai seka. Hoi, hoi, hoi ta tira, ta kai seka Marta. Marta tin ku tira, ta krus'é! Pena máximo! Pena máximo, Kiran! Ivan, awaki mi te nene, sete. Pena máximo pa ekipo di Titans. Na di 86 minuut, Michael Song a kohe e bala. Michael Song ta tras di e bala cara a cara ku Sifmar. Atenshon. Mire, bo ta sintié e tenshon. Glenson ta duna instrukshon na Sifmar cara a cara. E ref ta fluit. Atenshon, e tiro ta bin! El a tir'é afó! El a tira chèns afó! Michaelson tira chèns afó. E bala saka mesora. Kabesa pa Stein. Stein ta dal den e parti grandi. Stein ta dal duru den Paul einan. Paul ta entero edifisio tambe no. Paul aki. Esei ta mentalmente. Stein ta na suela despues di un choke ke ta tin. Nos ta jugando 88. Hey, maar ik zei allebei is goed. Sè, sè, sè. Stijn de bek riba pia despues di su choke ke ta tin ku Paula. Chirina ba Paula subi tu domingo. Ekipo di Real Rincon ariba ketu bai 2-1. Rifan. E bala saca mesora. E ta be largo. Buscando aquí na de un jugador. Rustig, Michael, hey. No, e no ta elleboog, sino. No ta elleboog. Bogen no ta sigur. Ze ta gewoon. Nos ta yegando eigenlijk tempo reglementar ta Sí, pasando no? aki. Kuantu minuto bo ta kere debe duna? Mi ta kere ongeveer entre 4 pa 5 minuut extra. 7. Sí. A comprende caba que te bira 7 minuut extra. Nee, nee, dit is zo. Bam papa, hey. Drenta back. Tiro liber pa equipo di Titans. Yelan, ta tras e bala. Caray, 4 kwa awo, ta na banda otro. Esei ta Sammy, esei ta Sammy. Bo. Esei. Segun mi. Atenshon, Blanco ta brinca e cruce, portero ta sali, autogol, no! Tiro di skina aki nan. Tiro di skina, mester tanto ku Michelson ta bek riba tereno. Nan ta disidí, nan sa ainda. E met. Ora bala ta meimei, ta bo ta kise ori no. Si. Na mi parece e mete be bol, e mester ba den pa kop no. E mester ta den, danki. Marvin. E cruce ta bin, Hoy ta busca e bala pero no ta logra yega. Cabeza un bea mas pa Blanca, e ta baha cerca Marta. Marta ta un mas cortico pa Michelson, e ta cay nan un bea mas. Saliendo awor, bon kita aki nan, un, dos, e ta bay laga mas. Hey, bunita, e ta caba e bek, e cruce ta bin, e ta cay cerca e capitan, e ta domina, e ta bin cu un tiro, Stein, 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 tiro ta bin, defensa aki nan. Atencion, e peligro no a caba. E ta cruce ta bin, bahando aki nan, Stein ta cabeza, un bea mas. Foul aki nan. Su bo di dami rai dan junga numero 15. Di Titans ko su. Arson. Arson, si. Arson otro sigui Real Rincon Atletico Flamingo. Un ranka te final. Dos un dos gaña sla na cabeza. No sabe si ta na metal den otro. Nan nan ta bai hopi alto sowieso, pero awor bin tampoco mi ripara cu na dal den otro of ta kita e motibo cu tur dos ta bou. Oi nan den e cuestion aki tur dos ocupa no? Pasobra ora un machakista subi pa un otro. Si no, tur dos sin ocupa en principio. Anto ora mi no ta comprende. Normal ora mas chiquito subi pa otro bata. Sí, pasobra nan a subi pa otro ekipo. Un ta tin karchi helu na poko. Ey, nan mester ba? Nan. Di mesun ekipo? Ah, ok. Ora ei bo ta komprendé, ora ei si ta sla na kabes, anto ora ei ta bira algu otro. Un hungador na suela kinan, atenshon ta bira di peliger. Bon trese salbashon di hungador Michael. Michaelson, pensando ku e kapitan ta na suela. Nos te Kefuch. Nou ta kore hopi we. Awe si papá, dos kilo Kefuch. E ta pidi cambio mesora tambe aki. Ah no, tin un cambio. E number shete. Na Noah, Noah Marta de banana terreno, number 14 de subi. Myron Martijn. Myron Martijn. Va a sacrificar un volante pa un delantero. Kere faltando. Bon sawa aki cuanto mas paso algo cu e referee principal a yega bisa mi, e no ta duna extra time. E ta dumi tempo playing game adicional. El a duna un nomber sofistica di referee nei cu e ke men e locual cu e duna si tin mas drumimento abou e ta duna e locual ei nan. Pasobra ta tin un momento cu mi ta ta na veld di ATC, nan a duna cuatro minuut extra. Koe ta te ban di dies minuut nan ta bai. Ami ta birando loco, pero e ta bisa si, pero ta tin infraccion cada bes, e cos ta keda conta riba. E ta keda par'e. Si. Ok, esei ta bon, eerlijk. E ta Ami eerlijk. cu no sa di koe ta bisa ban serio, cuatro minuut ta bira dies. Si, Kom. na, el a usa un palabra grandi contra Sea, no, mi ni corda mes ke el a bisa mi koe koe yama. Regular playing time additional, un cos asini. El bisa cora no, cora riba nos aki, bou Sea. asina. Ta camia na tin ei, camia harto an subi cune. E kapitan. Nicolina toch? Nan, no. Rendrick Martins ta drumi abou. Si, si, Rendrick. Ta cosa Nicolina berdad ta. Michaelson. Fayador di penalti. Nos ta Jarason bek. Nos ta Jarason bek. Real Rincon Atletico Flamingo. Un entre un pan. E bal debe sigui, mi ta kere debe un bira un ara di fair play. Sega 96, aki nan mester bai no minuut na e raya. Sí, aki nan so aki pa atende, prome ke esaki nan mester tin esun den e kabes ku nan atende un adó nan drumi abou. Bal a saka mesora, Rein ta dale dulanti. Awor hungando bek Artico, saliendo awor equipo di Real Rincon por medio di De Palm. De Palm ta kai bek, bai patras, kitando bala kinan ta Rein van Steen. E ta logra gané. E ta dunele na Ascension. Rechasa kinan te den tribuna. Sacando de saque de banda. Ahora do back Rein. E ta be completo dando Michaelson. Michaelson Nicolina. Avanzando que bala den círculo central. E ta bele na banda buscando que nan rechazar. E mesa bringuele con de Paula. Un pase largo, bom buscar de Santiago, pero en él busca en dirección de corner. Saque de gol na favor di equipo di Sa No, of tin un Titans. tiro liber aki nan. Saque de gol, Marchena también se va a saque. Titans buscando el gol, seguro, seguro de empate, mas que la penalti. Van a sacar delante, cabeza para Cedric. Eta bom, Saque se trae seca Copra, ataque ku ta Copra, peligroso. Copra, Copra da cruzar, eta botele bom para De Palm, De Palm no big tiro, De Palm da cara vai para dentro, eta big tiro lá sai, bom, pô! Ei, Ian! É porteiro da Cuetene! E ta perde duru dilanti. Marchena kabesa un bia mas. E ta kai seka Copra. Copra. Copra avanzando. E ta un kele kòrtiku bon pa Yanga. Yanga ta bin ku un tiru. Den man dje portero Marchena. Marchena ta kohe dun'é nan tiru. I gol! Gol di Real Rincon! Gol, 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 gol! E portero ta kohe bala regala. Un chens clave ginan. E partido ta bira 3-1 pa ekipo di Real Rincon. Aki nan bo ta haña un regalo den final aki. 3-1. Mientras tanto ku Marchena ta na suela. No, mi ta kere, mi ta kere e e doló di Marchena hoy ta mas tantu e fayo tambe. Den momento einan paso apesar ku paso for di bo mira ku ora ku el a hasi e faya ku el a mira kaba ku e hungador ta pra einan no por yega su gol bek el a kai drumi abou paso einan no tin nada mas. Korekto. Anto den ultimo minuut asina aki 2-1 bo por bringa ainda pero awor aki si un sobra nada mas pa bringa be. Real Rincon bo por bisa praktikamente kampion den kategoria U21 den un tremendo wega si. Si si. Si. Tremendo tremendo wega. Sigur Anto e oportunidad. portero y nan mes a bula con bala huki huki no. Si, e sigur sigur oportunidad tambe cu por a cambia wega ta kinan na momento cu e penalti di Titans cu por a haci wega 2-2. Ha? Si, mi ta kere e e e ta algo mental. Ami yega mas esaki mei. Bo ta kohe e e rala mi sei ami tin EHBO mi ta kore bai wabi bek. Bon, hasi bo trankil. Hasi bo trankil. Kòrda paga e mic si. Parse ku e situashon ta tenso na e momentunan aki. Nos a mira nos colega Ryan a bai pa asistencia di ABO. Tur esei, e partido ta levanta. Despues ku e partido a bira 3-1 pa ekipo di Real. E un ki portero aki ta bai na suela. Ya razon awo. Real Rincon ta enfrenta ekipo di Atletico Flamingo. Aki nan mes 8 or den stadion. Nos ta wak si nos paña nos un close shot di distancia ta leu. Enton mira. Sí, nos ta den caseta aki nan cerca Boris. Ora asisti pa Ryan mes aki. Nos colega decidi di subi, duna e prome asistencia na DFBO. 3-1 ganando ekipo di Real Rincon. Aki ta final di U21. Ekipo di Real Rincon ta bayendo ta arriba. Despues aki nan a anota e gol. Maar di 3 minuut, sorry, di 3 gol. Nos ta falta maar un 3 minuut maar pa wega acaba. Pero e wega ta aguanta. Bo ta mirando tambe con tur jugadornan guardando e momento pa mira ki te pasa. Saludo pa Sharif Piloto. Halo Ron, water boy, bal boy, camera boy. Yo laga y no ta. Djarazon, Real Rincon ta enfrenta ekipo. Buen momento wanta. Ok. Final di e partido. E árbitro ta disidí di duna final di e partido. Anto automáticamente ekipo di Real Rincon ta bira kampion ku skor di 3-1. Esei tabata tur e susesonan ku a pasa na e momentonan aki. Mi ta kere nos lo bai yega te aki. Debí ku Ryan ta esun kuminsá na hasi e resumen di e partido, pero ta bezig ku asistensia ke tu bai sega e portero. Dus, nos a ban sera esaki te aki. Sigur si lo bo por sigui mira e imagennan, sigur sin duda, di e selebrashon di ekipo di Real Rincon.